toka nos. Pidiéndote que nos I e bon toques. trabou ku bo a kuminsá, Que el buen trabajo que sigui ya kuné den e comenzaste, nòmber di Hesus. que sigas con él en el Danki, nombre de Señor. Jesús. Gracias, Alabá ta Señor. bo nòmber santu. Alabado sea tu nombre Glorifiká ta bo santo. nòmber santu. Glorificado Señor, sea ata tu nos nombre. prese dilanti bo. Señor, nos presentamos delante de ti. I nos ta pidi bo e meinta. Y te pedimos en esta Pa bo mañana toka nos. para que nos toques. Pa medio di bo Spiritu Santu. En medio de tu I Espíritu pa bo Santo. palabra yega na nos. Y para que tu palabra llegue a nosotros. I e yega na bo pueblo tambe. Y para que llegue a nuestro Den e pueblo. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Usa nos grandemente awe. Úsanos grandemente hoy. Pa nos sirbi bo den ekselensia. Para que te sirvamos en Den e nòmber di excelencia. Hesus. En el nombre de Jesús. Tur ku ta siguiendo nos. Todos los que nos Tur ku ta siguen. aki presente. Todos los que están aquí presentes. Toka nan, Señor. Tócalos, Señor. Pa medio di bo poder. Por medio de tu I poder. kaminda bo a hasi promesanan, mi Señor. Y en, en el lugar Di donde tú sanashon, hiciste sana. promesas, Señor, de sanación sana. Liberashon, liberá, Señor. De liberación, libera, Señor. I di kalke otro kos. Y de cualquier otra cosa. Laga e promesa ei kumpli, mi Señor. Deja que las promesas Den sean e cumplidas, nòmber di Señor. Cristo Hesus, En Tata. el nombre de Cristo Jesús. Manifestá bo poder den e lugar aki. Manifiesta tu poder en este lugar, I Señor. laga ora nos bai kas. Y déjanos que vayamos Nos a bai casa, diferente ku nos a bin. que vayamos diferente a cuando Danki, mi Señor, pa tur loke bo a hasi. Gracias, Señor, pa todo I lo que tur loke bo ta bai sigui hasi. y para todo lo que tú vas a seguir Den e haciendo. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Nos Señor. alma ta keda alabá bo. Nuestra alma te Nos queda alma ta alabada. keda adorá bo. Nuestra alma quiere Danki, alabar. Señor. Gracias, Señor. Toka tur hende kinan. Toca a todos, Señor. I yuda nos, Señor. Y ayúdanos. Pa nos duna bo e mihó alabansa. Para que te demos la mejor E mihó alabanza. adorashon. La mejor adoración. Awe meinta. En esta Nos ta mañana. deklará shelunan habrí. Declaramos cielos abiertos. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Ban duna Señor. Señor un fuerte aplauso. Démosle al Señor Amén. un Da gloria fuerte al Señor. aplauso. Aleluya. Gloria a Dios. Tenemos motivos Nos tin motibu para estar contentos. Pa nos por ta kontentu. Porque el Señor Pasobra Señor es más grande que cualquier cosa. Ta mas grandi ku kualke un otro kos. Ese que mora dentro de nosotros. Ta esun ku ta biba den nos. Es más grande que lo que está allá afuera. I ta mas grandi ku loke por tin pafó. Por lo cual. Ta p'esei. Podemos decir. Nos por bisa. Podemos declarar. Nos por declará. Podemos de, nos ponemos de acuerdo I con. Nos ta bai di akuerdo. Con la palabra de Dios. Ku e palabra di Dios. Y decir. Anto nos ta bisa. Que somos más que vencedores. Ku nos ta mas ku vensedornan. Por medio de Cristo Jesús. Pa medio di Jesucristo. Por aquel que nos amó. Pa esun ku a stima nos. Por eso nosotros nos alegramos en Ta Dios. p'esei awe nos ta alegrá den dje. Alegrad en Dios. Alegrá awe mainta den Señor. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Señor. Nos ta alegrá den bo, Señor. Aleluya. Bo goso ta nos fortalesa tur dia di nobo, Señor. Mi ta bai baila i alab'é, no ta importa loke mi enfrentá, mas grandi ta esun ku ta biba den mi. Su nombre ta Hesus, m'a nase un ganador, mas ku vencedor, heredero di su reino. Yen di su spiritu. Aleluya! Nos ta alegra den Cristo. Señor, bo a hasi nos mas ku vencedornan den bo. Laga nos declar'é huntu, Mi ta bai baila i alab'é. Mi ta bai baila i alab'é. No ta importa loke mi enfrenta, mas grande ta esun ku ta biba den mi. Su nombre ta Hesus, m'a nase un ganador, mas ku vencedor, heredero di su reino, yen di su spiritu, alegra den Dios, alegra den Dios, alegra. lo por prosperá. Mas grande ta esun ku ta biba den mi. Su nomber ta Jesús, Su nomber ta Jesús. M'a nase un ganador, mas ku vensedor, heredero di su reino i di su spiritu. Alegrá den Dios, alegrá den Dios, alegrá den Dios, mas ku vensedor. Alegrá den Dios, alegrá den Dios, alegrá den Mas ku vensedor. Mas ku vensedor. Oh, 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 Ni un arma. Ni un arma ku ta kontra mi, Nunka lo por, nunka lo por prosperá. Di kon? I su nomber ta su nomber ta. Su nomber ta Jesús. M'a nase un ganador, mas ku vensedor, heredero di su reino i di su spiritu. Alegrá den Dios, alegrá den Dios, alegrá den Dios, mas ku vensedor. Alegrá den Dios, alegrá den Dios, alegrá den Dios, mas ku vensedor. Alegrá, Alegrá. alegrá, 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 Mas ku vensedor. mas ku vensedor. Alegrá den prueba. Alegrá, alegrá, mas ku vensedor, mas ku vensedor, Mas ku vensedor. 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 mas ku vensedor, Mas ku un ganador. mas ku ganador, Mas ku un ganador. mas ku ganador, Mas ku un ganador. mas ku ganador, Mas ku un ganador. mas ku ganador. Alegrá. Alegrá, Alegrá. alegrá, Alegrá. alegrá, Mas ku vensedor. mas ku vensedor. Alegrá. Alegrá. Alegrá, Alegrá. alegrá, Mas ku vensedor. mas ku vensedor. Nos ta mas ku vensedor den Kristu Hesus. Aunke sirkunstansia no ta mustra tin ora, no ta nada, ruman. Kristu a paga preis. Kristu a gana e bataya. Kristu a duna viktoria. Abo, Señor ta pidiendo pa tin fe i konfesá i kere. Mas Hesus a duna kaba. Mas no opstante por sirkunstansia i no opstante kiko bo por ta pasando aden, awe mainta nos ta pidiendo pa para i deklará riba tur kos ku bo ta mas ku vensedor den Kristu. Laga bo sirkunstansia skucha, laga bo enemigu skucha, laga bo ruman di bo skucha, ku bo ta deklará ku bo ta den dje. Aleluya! Bo ta kla, bo ta kla pa deklará esei riba bo bida. Sí, laga nos bisa huntu. Nos ta mas ku vensedor den Kristu. Aleluya! Mas ku vensedor, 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 mas ku ganador, vensedor, mas ku ganador, mas ku ganador, mas ku ganador, mas ku Nos ganador, ta mas ku ganador, mas ku ganador, mas ku ganador, mas ku ganador. Alegrá, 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 mas Biblia pa awe mainta ta bisa ka for e bukinan di Efesio, kapítulo un, tres te ku dieskuater. Bendishoná sea Dios i Tata de nos Señor Jesucristo, kende a bendishoná nos ku tur bendishon espiritual den e lugarnan selestial den Cristo. Meskos ku El a skohe nos den dje primero ku e fundashon di mundo, pa nos por ta santu i sin kulpa dilanti di dje. Den amor, El a predestiná nos pa wòrdu adoptá komo Su yunan pa medio di Jesucristo, segun e bon intenshon di Su boluntat, pa e alabansa di e gloria di Su grasia, ku El a duna nos na abundansia den Esun estimá. Den dje nos tin redenshon pa medio di Su sanger, e pordon di nos pikánan segun e rikesa di Su grasia, ku El a drama na abundansia riba nos den tur sabiduria i prudensia. El a hasi konosí na nos e misterio di Su boluntat, segun Su bon intenshon ku El a proponé den Su mes, pa komo preparashon di e kumplimiento di e tempunan, E reuní hunto tur kos den Cristo, tanto lo ku ta den shelo komo loke ta riba tera. Den dje tambe nos a obtené un herensia, siendo predestiná konforme e propósito di esun ku ta obra tur kos segun e konseho di su boluntat, pa nos ku konfia den Cristo promé por ta e alabansa di su gloria. Den dje boso a konfia tambe, despues di a tende e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbashon, den kende tambe despues di a kere, boso a wordo sellá ku e Spiritu Santo di promesa, kende ta e garantia di nos herensia, te na e redenshon di e proseshon di Dios pa e alabansa di su gloria. Aleluya! Gloria a Dios! Palabra poderosa. Esa palabra, un resumen chiquito. Djis pa mi resumí algun kos di e palabra akí. Por Cristo recibimos bendición espiritual. Por Den medio de Cristo nos ta risibí bendishonnan spiritual. Lo acaba de decir la palabra. E Bendi- palabra mes ta bisa. Bendición espiritual. Bendishonnan spiritual. Adopción y aceptación. Nos ta wòrdu adoptá i nos ta wòrdu Acepta. akseptá. Perdonados y redimidos. Nos ta wòrdu pordoná i nos ta wòrdu redimí. Y nos ha hecho herederos. Anto el a hasi nos heredero. Y la promesa preciosa, heredero de muchas cosas, pero lo más grande, herederos de su espíritu. I hopi kos ku nos a heredá, pero un kos di mas presioso nos a heredá tambe, Spiritu Santu. Y no solo eso, I no ta esei so, sino que Él quebrantó el poder de la muerte. pero ku Dios a kibra e poder di morto. El dominio de la muerte fue E quebrantado. dominio ku morto tabata tin a wòrdu kibrá. Y Él se levantó porque no lo Anto, podía retener. Hesus a lanta bèk paso morto no por a retené. Y ha hecho una cosa gloriosa. Anto el a hasi algu glorioso tambe. Ha hecho una unión. El a uni. En Cristo Den Cristo están reunidas el a pone huntu las cosas terrenales, e kosnan terenal, hablando de nosotros, la papiando iglesia, di nos komo su iglesia y las cosas i e celestiales. kosnan celestial. Todo el mundo espiritual. E mundu spiritual. Padre, Hijo, Espíritu Tata, Santo. Yu, Spiritu Santu. Los ángeles, los E seres angelnan. celestiales. Sernan celestial. Y hay una conexión. Awor tin un konekshon. Ahora que nosotros estamos en la tierra, Awor, awor ku nos ta den e tera. estamos conectados con el Nos cielo. por wòrdu konektá ku e shelu. Nuestra oración sube Nos orashonnan ta bai ariba. si permanecemos en Si fe nos ta den dje. y en obediencia. Den obediensia. Si tenemos una relación correcta Si con nos Él, tin nos relashon korekto ku Él Él, nos va a escuchar nos lo skucha. y hará cosas que para nosotros son imposibles, Awor e kosnan ku pa nos lo ta imposibel pa hasi, pero es posible para Él. nan ta posibel pa Dios. Él es el Dios de lo imposible, aleluya. Pasobra e ta e Dios Cristo. di lo imposibel. Aleluya. Santo es tu nombre, Aleluya. Señor. Te adoramos, Señor. Eres tremendo, Jesús. Te amamos, Señor. Adoramos, Señor. Jesucristo, reinas con poder, soberano, victorioso rey. Ni la muerte pudo detener tu poder para vencer. Dios de lo imposible, te adoramos. Eres invencible, soberano. Tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Jesucristo, reinas con poder, soberano, victorioso Rey. Ni la muerte pudo detener tu poder para vencer. Dios de lo imposible, te adoramos. Eres invencible, soberano. Tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Dios de lo imposible, te adoramos. Eres invencible, soberano. Tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Oh, te amamos, Cristo, te adoramos, Señor. Recibe adoración. Dios de lo imposible, te adoramos. Eres invencible, soberano. Tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Dios de lo imposible, te adoramos. Eres invencible, soberano. Tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Dios de lo imposible, te adoramos. Eres invencible, soberano. Tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Tuya, tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Tuya, tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Dios de lo imposible, te adoramos. Eres invencible, soberano. de lo imposible, te adoramos, eres invencible, soberano, tuya es toda la gloria. Tuyo es todo el honor. Ora Dios duna nos un palabra, Cuando Dios nos entrega E una ke pa palabra, nos sigui perseverá den orashon Él quiere para que sigamos te perseverando en ora ku e oración palabra ei kumpli. hasta que esa palabra se cumpla. Nos no mester laga nos No debemos, kapasidatnan humano no debemos de dejar que nuestra capacidad humana stroba den e proseso kaminda nos Dios soberano so por obra e milagernan ei pa nos. estorben el proceso que solamente el Dios soberano tiene la capacidad y nosotros no. Nos mester tin fe den dje. Debemos de tener fe. I nos mester en Él. kere ku esun ku a primintí ta kumpli. Una vez que creamos que es el que, el que promete, cumple. Den e Salmonan ta pará skibí ku su promesanan ta duna nos speransa. En los salmos están escritos que sus promesas nos entregan esperanza. I e e speransa ei ta tene nos aktivo den nos orashon na dje te ora e palabra kumpli. Y esa esperanza nos mantiene activo que en la oración esa Speransa palabra ku bo se tin den dje ta bo adorashon den dje, na dje. Esa esperanza es nuestra oración. No laga esei flakia na niun momento. No dejes que eso flaquee en ningún momento. Ora mal notisia bin den bo direkshon, Cuando la mala noticia venga en nuestra i por ta dirección nèt promé bai un palabra ku e situashon i lo ta mihó, e ta bira bira pió, ta nèt e ora ei bo no mester give up. y cuando tú consigues un- eh, tienes una palabra que esa situación va a ser mejor y en ese momento se vuelve peor, en ese momento tú tienes que perseverar. E ora ei bo tin ku lucha e bon lucha. Entonces tienes que E luchar ora la ei bo tin buena ku hiba lucha. e guera spiritual. Entonces tienes que llevar la guerra E ora ei ta e espiritual. ora pa kanta e kantika aki. Entonces tienes que cantar esta canción. E ora ei ta ora pa bo hisa bo bista i pone riba esun ku a salba bo na e krus di Kalvario. Entonces tienes que poner tu vista delante de Jesús que está en el- la cruz del Calvario. E ora ta ora pa bo ta e adorador den spiritu i Entonces bèrdat. es cuando tú Aleluya! tienes que ser un adorador en espíritu. Mi ke pa bo sa ku bo Dios ta un Dios ku ke tu bai ta obra milager. Quiero que sepas que Dios es un Dios de milagros. Mi ke pa bo sa ku te ainda bo por konfi'é. Quiero que sepas que tú todavía puedes Bo ta confiar. konfi'é ainda apesar di tur e atversidatnan? Tú lo confías a pesar de todas No tus laga e adversidades. enemigu tira bo bista abou. No dejes que el enemigo No te laga e enemigu traiga tu vista kita bo abajo. bista for di Hesus. No dejes que el enemigo quite tu vista sobre Jesús. Dor di e poder di e Spiritu Santu mantené bo bista riba dje. Por el Espíritu Santo, mantén tu vista en Él. Tanten ku bo bista ta riba dje, e ta obra bo batayanan. Mientras que tu vista está en Él, Él E obrará ta e tus Señor di e batallas. batayanan. Pero el Señor de batalla, Señor ta paso semper e ta vense. el Señor siempre vencerá. Aleluya! Aleluya. Dun'é bo mihó alabansa awe. Darle alabanza. Danki na Señor. Gracias al Señor. Dios de lo imposible. Te adoramos, eres invencible, soberano, tuya es toda la gloria, tuyo es todo el honor. Meimei di bo vaye di problema, Dios ta lo imposible, te adoramos, eres invencible, soberano, tuya es toda la gloria, tuyo es todo el honor. Danki Señor, aleluya. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Bon dia, bon dia, mi rumannan. Muy buenos días, Dios hermanos. bendishoná boso tur rikamente. Dios los bendiga a ustedes ricamente. Yuda mi ruman ku volume, please. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Nos ke ya mas eh, Queremos una bisa vez boso más bon bini. Decirles I bienvenidos vooral esnan tambe ku ta sigui nos via Facebook i YouTube. y a esos que nos siguen en YouTube y Facebook. Bon bini, Dios bendishoná bo rikamente. Bienvenidos y Dios los bendiga ricamente. Awe mainta ora nos a habri e sirbishi, na e momento aki nos a ora kontra di e loke ta parse manera un ola nobo di kasonan di Covid riba Aruba. En esta mañana nosotros abrimos con oración por esta ola que está pasando, una ola nueva de COVID sobre Aruba. Nos ta konfia Dios ku kada bes ku e enemigu lanta un ola, e tin un ola mayor di su gloria pa desbaratá Confiamos en que el, su cuando el plannan. enemigo Amén. venga con una ola, el Señor tendrá una ola aún mayor que Sí. esa. Nos a ora kontra di e ola einan. Oramos contra esas olas. Pero mi ke pidi boso den sirbishi aki tambe, ban Pero- mantené e protokòlnan na haltu. Pedimos que en este servicio tengamos el protocolo en alto. Distansia, Distancia. bisti e máskara. Viste tu máscara. Esaki no ta un bon manera pa bistié. Esa no es una buena manera de vestirlo. E nanishi tambe ta parti di e protekshon. La nariz también es una parte de protección. E, e ta, e ta pa bo protekshon Es para tu i e ta pa protección. nos protekshon Es para tambe. nuestra protección también. Sano huisio. Sano juicio. Bo por imaginá bo enemigu aki ta letal. Te puedes imaginar que este enemigo es letal, Pero e solushon kontra dje ta simpel. pero la solución para esto es simple. Primeramente, orashon na Dios. Primeramente es la Ku a oración a kuida Dios nos te akinan. Amèn? para cuidarnos. I e hasta sano aquí. huisio. Amén. Pero el sano juicio, Sí, kaminda nos tin ku tene distansia, laba man, donde debemos de tener, mantener no la sali distancia, si bo lavarnos no las mester manos, sali. no salir si no E debemos diferente salir. protokòlnan ku ta bon pa nos. Estos diferentes protocolos es muy bueno para nosotros. Ora nos baha nos guardia, kiko ta pasa? Enemigu ta haña un chèns pa drenta. Cuando bajamos la guardia, el enemigo tiene chance para entrar. Amen? Amén. Gloria na Señor. Gloria al Awor, Señor. si bo tin problema pa respirá, Ahora, si tienes problema para respirar, ta bo por bin ku un face shield te ora ei, entonces tienes que venir con una pa bo máscara tòg tin sierto protekshon. para que de todas maneras tenga una cierta protección. Sí? Pues laga nos hasi esei. Alright? Vamos a Mi, hacer mi no ta eso. papia djaki den so, mi ta papiando di un tur kaminda No ku ta. estamos hablando Y solamente fonan, acá, aquí denan, también na cas, tur afuera, caminda. en la casa, en todas partes. Te ora e koki di COVID pasa pa historia den e nomber di Jesus Hasta cual ami ta que kere esto, don lo dice del aki. COVID, pase a la historia. Amen. Amén. Gloria na Señor. Si bo ta kere Gloria al duna Dios un aplauso Si crees, de dale al victoria. Señor un aplauso. Danki, ruman. Gracias, hermanos. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Rumannan, mi tin algun anunsio aki aya. Hermanos, tenemos algunos anuncios E aquí. ayera nos a sali ku e hubentut, nos a bai den e naturalesa bunita di Aruba. Ayer salimos con la juventud a la naturaleza Aha, de algun Aruba. par di potrèt akinan bunita. Algunas fotos muy bonitas. Ayera nos a pasa hopi, hopi bon mes. Ayer la pasamos muy bien, Danki na Señor. gracias al Señor. Ai, si, no, nos a enjoy masha hopi mes ayera. Nos divertimos mucho. I Aruba tin un, Aruba ta ègt bunita, ègt su naturalesa ta Aruba, su naturaleza es spektakular. muy bonita y espectacular. Dor e proseso di Covid nos a bin siña apresiá tur esaki. Por el proceso del COVID hemos aprendido a apreciar todo eso. Vooral e parti aki, e blou, e meinta ku ta abri, e solo, e serunan, wèl, e ta algu spektakular. I aki nan nos a selebrá e logro di por a kana. Podemos ver la, la Anyway, mi naturaleza, el celular a midi sol. 10.000 paso, no? Ke men ta basta nos a kana. Mi Caminamos celular midió bastantes. 10.000 pasos, o sea Sí. que hemos caminado bastante. ¿Ok? Tambe ayera nochi nos a forma También. parti di e nominacion di Sede Aruba. Ano- anoche tuvimos, su- fuimos parte de la nominación en Aruba. Ta tin mas o menos shenti algu nominashon. Había más o menos ciento y algo I nominaciones. GSCC a haña dos di e dominashonnan ei. Y GSCC consiguió dos de esas nominaciones. Esaki ta e voluntarionan di binti binti for di e organisashon di Sede Aruba. Por el- los voluntarios del 2020 y la organización de Aruba. I e promé premio a bai pa e ministerio di Oansa ku nos ta hasi akinan na iglesia. El primer premio fue a, a Oansa que hacemos aquí. I e énfasis tabata riba ruman Gerard ku a koordiná e proyekto di e kashinan patras. Y el énfasis fue al señor Gerald que coordinó los, los gabinetes allá atrás. I tambe e otro énfasis tabata ta riba e ministerio di Kia ku ya nos tin pa 17 aña kaba. Y el otro énfasis fue en el ministerio de Kia que ya vamos para 17, 17 años. I esaki a tuma lugá ayera na Drive-In. Y esto tomó lugar ayer en Esaki Drive-In. ta big screen. Este es la pantalla grande. En todo kaso, En todo tur honor i caso. gloria na Señor. Todo Amèn. honor y gloria al Señor. Danki na Señor. Gracias al Señor. Nos ta sigui antisipá trahamentu ku e organisashon aki. Seguiremos anticipando para tra- seguir trabajando con esta Nan ta organización. distribuí fondo na organisashonnan manera nos i otronan. Ellos distribuyen fondos para organizaciones como I e nosotros. tabata un bunita momento ayera di mira tantu voluntario trahando masha duru mes na Aruba pa diferente bon kousanan. Y era muy bonito ver que ah, hay diferentes causas trabajando para esto. Ok, i entre nan Good Samaritan Christian Y Center. entre estos, Good Samaritan Center. Dus nos a tuma ayera un premio for di e direktor. Ayer tomamos los premios desde del director I nos a tumele promé den e nòmber di Hesus i I nos lo a tumele na na boso nòmber tambe. y lo So nos tomamos tur ta en parti di nombre de esaki, sí? Jesús y a ustedes también que forman parte de esto. Danki na Señor. Gracias al Señor. Ok, djarason awor Este miércoles nos a bisa ku nos, sí. Nos a bisa ku evangelista Elfrid Asuncion lo tabata um, akinan na Aruba. Dijimos de que el evangelista Elvis estaba aquí en Aruba. Elfrid Asuncion. Elvi Asunción. Estaba aquí Elfrid en Aruba. Asuncion. Elfrid. Pero dor di e situashon na Houston e no por tei mas. Pero por la situación en Houston no pudo estar acá. Esnan ku ta sigui notisia sa ku tin un tormenta di sneu fuerte di mes Aquellos e no que por siguen biaha bai nan e ta peligroso. Aquellos que siguen las noticias saben de que hay una tormenta de nieve muy fuerte y por eso se vuelve Desde o peligroso. próximo aviso e lo bai ta ministrando Hasta aki el nan. próximo aviso va a estar ministrando acá. Pero djarason awor nos a disidí hasi un otro programa. Pero este miércoles decidimos de hacer un otro programa I nos ta bai papia di e vakuna. y hablaremos de la vacuna. Ok? Hopi ta puntra nos ki pastor ta pensa, ki pastor ta rekomendá, Y kiko muchos pastor su nos posishon preguntan ta. qué piensa el pastor, qué el pastor recomienda I asta ki e pastornan di Aruba ta pensa. y qué los pastores de Aruba piensan. Ok? Dus djarason awor nos ta bai trata e tema aki. Así que este miércoles trataremos este tema I nos no ta bai bisa bo ki bo tin ku hasi. y no te vamos a decir qué tienes que hacer. Loke sí nos ta bai hasi ta trese material di edukashon dilanti. Pero lo que sí vamos a hacer es traer material de educación adelante. Na final e desishon ta keda den bo mannan. Al final la decisión está en tus manos. Romanonan dieskuater En Romanos ta 14 mustra nos ku nos tin den sierto kosnan libertat spiritual. nos muestra que en esto tenemos ciertas decisiones, libertad espiritual. Korekto. Ya, anto e ta keda un un algo delikado. Ta algo delikado i ta algo personal. Y queda algo delicado y algo personal. Pero bo si bo ta bai disidí personalmente kiko bo ta bai hasi bo mester tin bon informashon. Pero si tú vas a decidir qué vas a hacer personalmente, tienes que tener tu misma decisión. Tin hende ta kere ku e vakuna tin kabouter den dje, anto nan ta kore bo tras. Bo Y tin ku hay, respetá esei. hay personas de que piensan de que la vacuna tiene pitufos atrás de él y vas a correr su tras, entonces ya, ese es su pensamiento. Sí. Pero e otro ta pensa ku e vakuna ta bon i bo mester respetá esei tambe. Y hay otros que también piensan que la vacuna es buena y hay que respetarlos. Kada ken ta disidí kiko e ta bai hasi. Cada quien debe decidir qué es lo que va a hacer. P'e motibu ei nos nos ta bai tin dòkter Jaime Falconi den e programa. Para este motivo vamos a tener el doc, el doctor Jaime Falconi en este programa. I nos ta bai tin tambe e nutricionista René Welt. Y también vamos a tener el nutricionista René Welt. Ami lo bai hasi e parti spiritual. Y yo haré la parte espiritual. Ok? Riba Facebook, bosan ku ta riba Facebook, bosan ta mira ku tin hopi ofendementu di hende un pa e otro, si esun ta tuma e vakuna, si esun no ta tum'é, si kiko ku kua. En Facebook Hopi vemos de problema. que hay muchas ofensas unos a otros, que si él va a tomar la vacuna, si el otro va a tomar la vacuna. Ya. Esto causa muchos problemas. Nos di nos banda ta bai informá. En nuestra parte vamos a informar. I mi ta mustra bo bíblikamente. Y te mostraré bíblicamente. Ku loke un hende ta yama pa piká òf pa maldat, bo tin ku respet'é, i si abo ta yama e mesun kos ei pa pa santidat, bo tin ku respet'é tambe. Que si una persona llama eso pecado, hay que respetarlo, y el otro si llama lo pecado santidad, también tienes que respetar. Si ami ke kome pork chop riba un djabièrnè, Si yo anto pa mi quiero. esei ta oké dilanti di Señor, esei ta mi konvikshon, Si bon yo bon por qui- insultá mi. Si yo quiero comer cerdo durante el viernes, entonces me tiene que respetar porque es mi convicción. Pa otro, e djabièrnè ta piská, p'esei ta santidat. Ajá. Para otro, ese Bo tin ku viernes respet'é tambe. es pescado y, y significa san- santidad. Tienes que Un respetarlo kuestion también. ken tin rason òf no, e ta dis un libertat spiritual ku kada un hende tin. Eso que tiene razón sí o no es una libertad espiritual que cada persona debe tener. Abo ku bo pork chop, ami ku mi piská. Tú con tu cerdo y yo con mi pescado. Boso ta komprondé? ¿Comprenden? Dus den e direkshon ei nos ta bai e ora djarason. En esa dirección iremos este miércoles. E ta bai ta ocho or di anochi. Va a ser a las 8 de la I noche. e ta bai ta live via Facebook i YouTube. Y va a estar en vivo en Facebook y YouTube. Ya ta bai keda grabá. Y quedará I tur hende ta grabado. bai tin alkanse na dje. Y todos pueden tener alcance a Anto ello. for di e informashon ei bo ta tuma bo desishon. Así que de esta información tú tomarás tu decisión. Ok. Nos ke kòrda boso riba e food sale ku ta bai bini dia mart, mart seis. Queremos recordarles del food, de la comida, del ven, de la venta de comida que va a ser el Nos, martes nos 6. tin manera un shen karchi nei mas ku a keda. Tenemos como 100 tickets que, que, que restaron. Na final bo por pasa patras, ta bai tin un mesa kaminda bo por reservá bo ticketnan. Al final hay una mesa atrás donde hay, eh, reser- puedes reservar tus tickets. E tus bek ta bai ta boletos. barbecue Esta vez va a ser barbecue i chicken legs, dus e ta bai tin un tender ribs, chicken legs, aros, corn on the cob i macaroni salad. Va a ser el barbecue, eh, piernas de pollo, el arroz pilaf, el corn, maíz y el macaroni, salada de macaroni. Ok. Tambe e komedor ta bai ta habrí. El comedor va a estar abierto. Ta bai tin un sòpi galiña ku funchi. Va, va a haber una sopa de gallina con funchi. Pastechi, krokèt, arepa ku tur eseinan. Pastechi, croquetas, arepas. Koi con todo bebe eso. tambe. Y bebidas también. I kòrda ku tur djadumingu anochi nos ta bai na esnan ku ta biba riba kaya i nos ta evangelisá nan, ora pa nan i duna nan algu di kome. Y acuérdense que todos los domingos vamos para aquellos que están en la calle y los evangelizamos, oramos para ellos y le damos algo de comer. I bo por hasi un donashon ariba kuminda. Y puedes hacer una donación en estas comidas. Bo por kumpra un di e sòpinan aki. Puedes comprar una de estas sopas. I bo por buska mas ku uno, i nos lo sòrg pa esaki yega anochi Y ora. puedes comprar más que uno y nosotros veremos para que lleguen a estas personas. Ok. Awe nochi seis or. Esta noche a las 6 de la tarde. Nos ta bai tin apòstel Elvis Pash meimei di nos. Vamos a tener el apóstol Elvis Pash en medio de nosotros. E ta un rubiano. Es un arubiano. E ta un ex adicto ku tur hende ta konosé antes. Y es un, un ex adicto que todos conocían anteriormente. Nan ta yam'é e schrik van de buurt den su tempu. Eh, lo El llamaban espanto del barrio, schrik van de buurt. Sí? Pero awor aki e ta un apòstel. Ah, ahora es Un evangelista. un apóstol, Un un hòmber ku Dios ta evangelista, usando grandemente. un hombre que el Señor está usando grandemente. Su ministerio a kuminsá na Aruba. Su ministerio comenzó en Aruba. Awor aki nan e tin un ministerio grandísimo na Ecuador. Ahora aquí tiene un ministerio grandísimo en Ecuador. E ta bin papia di esei awe nochi. Y él va- viene a hablar esta noche. E ta de bin eso. prediká tambe. Viene a predicar también. I esaki ta pendiente ainda. Y esto también está pendiente. Aruba uní pa Cristo. Aruba unido para Cristo. I e énfasis riba famia. Y la énfasis es en E ta familia. bezig ainda ku permiso ku eseinan ku no a keda kla, pero esaki ta biniendo. Todavía está ocupado en los de los permisos, pero está viniendo. I esaki ta un gran oportunidat pa nos evangelisá. Y es una gran oportunidad para que evangelicemos. Hunto ku e gran hòmber di Dios aki. Hunto con este gran hombre de Dios. Dus awenochi bosan ta keda invitá. Así que esta noche están invitados. Pa bin skucha kiko Dios hasi den su bida. Para venir y escuchar lo que Dios Por ta hizo ta en su bin prediká vida. e palabra, Dios ta move den milagro i señal kuné tambe. Dus mi no sa ki Dios ta bai hasi awenochi, pero bosan ta invitá. Tal vez Dios lo mueve esta noche para milagros y señales, así de que tienen que venir para ver esto. Ok? Bueno, nos ta kla pa e ofrenda na e momentonan aki. Estamos listos para las ofrendas en Tanten este ke momento. ushersnan ta prepará. Mientras que los Mi kier hasi orashon ujieres un se rato preparen, asina pa Mark. Sí, nos ta bai ora un rato queremos pa Mark. hacer una oración para Mark. Laga nos lanta para un rato, esaki ta yu di nos Levántense un ruman rato. Raymond. I el a haña un aksidente basta fuerte. Consiguió un accidente muy I nos ta bai fuerte. ora p'e den e Y nòmber di vamos a Hesus. orar por él en nombre de Tata, Jesús. na e momentonan aki nos ta trese Mark dilanti di bo trono. Señor, en este I momento nos ta traemos a pidi bo pa Marco bo delante de tu tuma trono. control. Y te pedimos que Te tomes el aya, control. Señor, na hospital pone bo man riba dje. Que hasta en el hospital pongas I la mano sobre sané él i restor'é y sánalo completamente y bek den su restaura salud. Completamente No en su salud. solamente su salud, pero nos ta ora pa bo trata cu No su curason solamente tambe. en su salud, pero Den e también en nomber su di corazón Hesus. también. En nombre de Den e Jesús. famia, Señor Dios. En esta familia, Trece Señor Dios. confort tambe. Trae confort, Pa nan sa cu estabilidad abo ta también. den control. Para que sepan de I que cu tú e estás bon en trabou cu control. bo a cuminsa den Mark su bida. Y que en el buen Abo ta trabajo bay que keda comenzaste cla en cu su ne den vida, e tú lo nomber di vas Cristo a Hesus. a tener listo en Cubri e nombre de bo y bo Jesús. sanger. Cúbrelo I bajo nos tu ta sangre. reprende tur plan i plot i eskema di fierno ta keda anulá Reprendemos completamente den e nomber todo di plan Hesus. de infierno que lo anulamos en nombre de Cristo Danki un bia Jesús. mas pa bo Gracias intervencion una vez divino. más Den e nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ke gradisí bo tambe, Señor. Te agradecemos también, Señor. Pa bo fieldad den nos finanzasnan. Por la fieldad de tus finanzas. I nos ta gradisí bo, Tata. Y te agradecemos, Ku e Señor. simia aki ku nos ta sembra awe. Que esta semilla que sembramos Lo hoy bin bek den un kosecha dòbel den e nòmber di Hesus. vendrá en una cosecha doble en el nombre de Esnan ku no Jesús. tin, Señor. Aquellos que no tienen, Señor, Bendishoná nan pa nan por tin. bendícelos para Krea que puedan kuponan tener. nobo di trabou. Crea, Señor, Trese cosas nuevas de su oportunidatnan trabajo. nobo. Trae Nos oportunidades ta ora pa nuevas mas fuentenan di entrada. para que haya más Pa fuentes de Aruba. entrada para Aruba. Muchu mas ku dis turismo. Mucho más que Tuma turismo. control di tur esaki. Toma el control de Aminda todo tin esto. necesidad, Donde hay necesidad, supli e necesidad aki. suple estas Den e necesidades. nomber di Jesus. En el nombre de Jesús. Danki un bia mas, Señor. Gracias una vez más, Amén. Señor. Y amén. Gloria y na amén. Señor. E rumannan ta Gloria al pasa. Ku palabra. Comencé esta mañana con una Mi palabra. no por a kab'é kompleto. No lo pude acabar completo. Pasobra un kos ku mi tabata falta den e palabra. Porque algo que faltaba en esta palabra. Tabata ki orashon mi tin ku hasi? Era qué oración debo de hacer. Entre dia ku mi a risibí e palabra pa un promesa. Entre el día que recibí esta palabra con una promesa. I e manifestashon di Dios su poder ora e duna mi e promesa. Y la manifestación de Dios su poder cuando Él me entregó esta promesa. I tur kos bai bon, mi lo logra kab'é awe. Si todo es, si todo va bien, lo lograré acabar hoy. Eh, ku awe mi ke men no promé ku diesdos or, no, pero Hoy quiero decir primero que do, no primero que las 12, así que promé ku diesdos or i mei. por ahí como a las doce y media. Pero e tema obviamente ta lo siguiente. Pero el tema de esta mañana es lo siguiente. Mi guera spiritual Mi guerra espiritual pa mira e promesanan di Dios cumpli den mi bida. para que se vea cumplida en mi vida. Amén. Boso ta cla pa recibi e palabra? Amén. ¿Están listos para Gloria recibir al esta Señor. palabra? Aleluya. Gloria Duna al Señor un Señor. aplauso. Amén. Anima. Denle un Dios te aplauso. bendiga. Dios te Aleluya. bendiga. Ban lesa Aleluya. for di 1 Timoteonan 1, Vamos a leer desde versíkulo Timoteo 1, 18 i 19. desde el versículo 18 al 19. Danki pa lanta para, for di reverensia na Señor su palabra. Gracias por levantarse para una reverencia delante del Señor. su Esaki palabra. ta apòstel Pablo papiando na Timoteo. Este es el apóstol Pablo hablándole a Timoteo. I wak kiko e ta bisa akinan. Y mira lo que dice aquí. E mandamentu aki mi ta konfia bo kuné, Timoteo, mi yu, konforme e profesianan, òf e palabranan, òf e promesanan, ku a wòrdu tresí ántes tokante di bo. Ku pa medio di nan, kiko ta nan, e promesanan, e profesianan, bo por lucha e bon lucha. Diesnuebe, Teniendo fe i bon konsenshi, kualnan algun hende a rechasá i asina a naufragá enkuanto nan fe. Timoteo, hijo mío, te doy este encargo porque tengo en cuenta las profecías que antes se hicieron acerca de ti. Deseo que, apoyado en ellas, pelees la buena batalla y mantengas la fe y una buena conciencia por no, por no hacerle caso a su conciencia, algunos han naufragado en la fe. Ok, ban wak versíkulo 18 un Vamos rato a atrobe. ver el versículo 18 una vez Aki más. nan Timoteo a wòrdu duna un palabra. Aquí Timoteo Un le entregó una profesia a palabra. wòrdu hasi riba su bida. Una profecía se le entregó en su Dios vida. a bis'é di antemano kiko ta bai pasa kuné. Dios le dijo desde de antemano qué era lo que iba a pasar con I él. Dios ta bis'é akinan, Y Dios le dijo a acá, traves di apòstel Pablo, a través del apóstol Pablo, e promesanan aki, que estas promesas, mi ke pa bo lucha bon lucha pa bo mira nan kumpli. yo quiero que tú luches la buena lucha para que pueda ser cumplido, para que Tin lo un puedas traduccion cumplir. na ingles cu ta bisa, Mi ke pa bo lucha como, dus haci coki un guera spiritual. Y en la traducción de inglés yo, eh, dice de que yo quiero que hagas una buena guerra espiritual. Dus e aña aki cu ta aña di famia, Así que este año, que es un año de ami y mi familia, hogar, a mí, yo y mi hogar, No kere ku e promesanan ta dis yega serka bo, anto abo ta sinta na kas den balkon ta ward'é bini, bo ta wak pabou no di kaya creas wak si que ta las yega. No. promesas van a venir y tú vas a estar sentado en un balcón con las manos cruzadas. No, E ta Señor. un lucha ku bo tin ku lucha p'e. Es una lucha que tienes que luchar para E ello. no ta dis yega na abo asina nomas. Eso no va a llegar solamente así. I esei nos ta bai trata awe for di e palabra di Y Dios. esto es lo que vamos a tratar desde la palabra de Ma Dios. ripará ku Señor for di ora e aña a habri, Dios ta preokupá pa e aña aki resultá den gran benefisio pa ami i mi hogar. Yo he visto desde que este año abrió, Dios está preocupado para que la familia dé un buen resultado. Sí? Eh, sí. I e ta dunando nos klavenan spiritual Y nos da unas claves pa nos mira espirituales esakinan kumpli. para que esto se cumpla. So, algun di nos ta warda pa añas pa mira kosnan pasa, pero nada no ta pasa. Porque muchas veces esperamos años para que las cosas pasen, pero nunca pasan. Awe, ora bo bai den e palabra, Hoy cuando vayamos a la palabra, bo ta bai wak si ta e tempu apropiá di Dios. Bo ta wardando òf den bo aktitut tin kos pa drecha. entonces esperaremos de que si es el tiempo de Dios que estamos esperando o si es en tu actitud que se va a arreglar. Versíkulo 19. En el versículo 19, Despues di bis'é lucha e bon lucha, después de que le dijo, lucha la buena lucha, e ta bis'é di su fe. él le dice de su fe I e ta bis'é di un bon konsenshi. y le dijo de una buena conciencia. Anto e ta bisa akinan si bo rechas'é, Y él dice aquí que si tú le rechazas, e loke bo ta spera riba dje ta bai naufragá. en lo que tú esperas en él va a naufragar. Ku otro palabra, mi no por desmayá. En otras palabras, no puedo desmayar, Mi no por rindi. no puedo rendir. Tin ku sigui lucha bon lucha. Debo de seguir la buena lucha. Nos ta den un guera spiritual. Estamos en una guerra espiritual. Nos no ta den un, un kon bisa, un, un keirumento den parke, No no. estamos en un paseo en el parque, no. Kos aki ta serio. Esto es muy E serio. aña aki tin favor riba nos pa ami i mi famia, ami mi En este matrimonio, ami mi año yunan, ami mi hogar. Hay un favor para, para mi familia y yo, yo y mi matrimonio y mi hogar. Amen? Laga nos Amén. ora. Tata, danki p'e Vamos a palabra. orar. Señor, gracias por la palabra. Laga nos risibí e palabra aki awe. Res, eh, deja que I laga ora recibamos nos esta sali for palabra. djaki nan nos sali diferente ku nos a Y bini. que cuando salgamos de aquí salgamos diferente a lo que vine. Den e nomber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Amèn i amèn. Amén y Gloria amén. na Señor. Boso por tuma asiento. Gloria al Señor. Tomen asiento. Ami puntra bo awe mainta lo siguiente. Déjame preguntar en esta mañana lo siguiente. Ki ta bo nesesidatnan? ¿Qué son tus necesidades? Ki ta bo problemanan? ¿Cuáles son tus problemas? Mi ta sigur lo bo ta hasiendo orashon ariba nan. Yo estoy seguro de que estás haciendo oración en Riba e esto, base di bo nesesidatnan. en la base de tus Riba e necesidades. base di bo problemanan. En la base de tus problemas. Bo a risibí palabra di Dios? ¿Recibiste palabra de Dios? Dios a duna bo un palabra kon e ta bai resolvé bo nesesidatnan i bo problemanan? Dios te dio una palabra, ¿cómo vas a resolver tus necesidades y tus problemas? Kuantu ken ta hisa man i nan bisa, sí, ¿Cuántas mi tin palabra? personas que tienen palabra acá? Korekto. Hopi di nos Muchos ta de risibí nosotros palabra. recibimos palabra. I e siguiente kos ku mi tin ku hasi, si mi a risibí palabra, Y lo, lo siguiente que debo de hacer, Ta si lucha recibí bon palabra, lucha. es luchar la buena lucha, manteniendo fe i ku un bon konsenshi. manteniendo la fe y una buena conciencia. Awor, por ta bo no a risibí palabra. De pronto no recibiste palabra. I por ta ta bo kreensia den e tipo di kosnan aki tin bo blòkiá pa risibí un palabra. Entonces, tal vez por las creencias de este tipo de cosas te tiene bloqueada para Pero mi ke recibir mustra esa bo for di e palabra. palabra ku bo por spera palabra. Entonces, te quiero mostrar desde la palabra que tú puedes esperar tu Romanonan palabra. dies, diesshete Romanos 10, 17 ta mustra mi ku fe ta bini te muestra que la fe viene. serka mi dor di tende e palabra. Te Romanonan muestra que la 10, palabra 17. viene a través de escuchar la palabra. Sí? Ora palabra bin na mi, Cuando la palabra viene a mí, mi fe ta aktivá. mi fe se activa. Ya? Paso si no, mi no por spera nada. Porque si no, yo no puedo esperar Di nada. kon mi por tin speransa? ¿Cómo puedo tener una esperanza? Si ta ora mi risibí palabra di Dios. Cuando recibo palabra del Señor. Palabra di Dios, Palabra ora mi de Dios. risibié, e ta pa un futuro. La palabra de Dios cuando la recibo es para un futuro. Ok? Dus tin hendenan ku no sa kiko fe ta, kiko nan ta hasi, ora mi mir'é, mi ta kere. Entonces, hay personas de que no saben qué puede hacer la fe, entonces cuando lo vean es que va a creer. Dus e ta mane e fonan ta, no? E mundo ta kere ku, ok, ora mi mir'é, mi ta kere. Ver para creer. Es como cuando están ahí afuera, el mundo piensa de que eh, tengo que ver para creer. Pero den, nos fe den Señor ta creer primero para ver. Entonces la fe en el Señor, nuestra fe en el Señor debe ser creer primero para poder ver. Pero pa mi por kere mi mester haña palabra promé. Pero para yo poder creer debo de tener una palabra. Te ora mi fe ta aktivá. Entonces mi fe I será mi fe ta activada. keda aktivá te ora e palabra kumpli. Entonces la fe va a ser activada cuando la palabra se cumpla. Isaías 46, versíkulo 10 i 11. Isaías 46, versículo 10 y Ta 11 mustra nos di Dios su kapasidat nos muestra que Dios su capacidad pa mira e fin for di komienso. puede mirar el fin desde el comienzo. Dus ora e duna mi palabra, Entonces cuando me dan la palabra ta pa un mihó futuro. es para un mejor futuro, Ta pa wak mi na un mihó lugá. para verme en un mejor Pasobra lugar, e tin e kapasidat porque hay la capacidad di obra mi bida pa bon. de obrar mi vida para bien. I di e futuro ku e ta mira for di komienso, Y desde el futuro de que lo ve desde el comienzo, e por duna bo un palabra. te puede dar una palabra. Si abo den bo orashon buska e palabra. Si tú en tu oración buscas la Si palabra, abo den bo fe den Señor, busk'é pa bo haña e palabra ei. si tú en tu fe en el Señor busca para que consigas Dus si esa bo no palabra. tin palabra ainda pa un problema òf un nesesidat, busk'é. Pero si tú no tienes una palabra aún para tu problema y tu necesidad, búscala. Paso el a mira e fin for di e komienso kaba. Porque Él ya miró el fin desde el I e comienzo. tin un palabra pa bo. Y tiene una palabra I e para ti. palabra ei ta bai duna bo speransa. Y esa palabra te va a dar esperanza. Sí, pero pastor, kon bo sa ku ta bai ta un bon futuro? Sí, pero pastor, ¿cómo sabes de que va a Mi ser un buen sa ku futuro? konvikshon firme ku ta un bon futuro. Y yo sé con una convicción Jeremías firme 29, que es 11, un ¿quién buen te avisa futuro. a mí? Eh, Jeremías 19, me dice, 29, 11. 29, 11. Mi sa e plannan ku mi tin pa bo bida. Dice, Nan no ta pa kalamidat, pero nan ta pa duna bo un speransa i un futuro. nobo. Aleluya! Entonces yo sé qué es lo que hay para tu vida. No es para calamidad, sino para un futuro nuevo. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Awor, ora mi haña e palabra aki. Entonces cuando yo consigo Ora esta mi haña e palabra, promesa aki. cuando consigo esta Òf si bo promesa, ke yam'é profesia aki. o si tú lo quieres llamar una Òf si profecía, bo ke disi amén, e kos di mas simpel ku tin, e loke Dios a wak di antemano pa mi bida. entonces si lo quieres llamar lo más simple en lo que Dios me está entregando antemano para mi Kiko mi vida, tin ku hasi? ¿qué es lo que tengo que hacer? Entre e promesa Entre la promesa i e ehekushon di e promesa y la ei. ejecución de Entre esa dos puntonan promesa. ki mi ta hasi? Entre estos dos puntos, ¿qué voy Sinta a hacer? warda i hasi nada? Sentarme y no hacer nada. No, nos tin ku, nos tin kos pa hasi. No, tenemos muchas cosas que Esei hacer. nos ta bai papia di dje awe. Eso es lo que vamos a hablar de ello. Muy en particular e kurason tras di bo wardamentu. Muy en particular el corazón en, en la espera Sí, i tambe e kontenido di bo orashon. y también el contenido de tu oración, Ku nos a wak kaba ta un guera spiritual. que ya lo vimos que es una guerra espiritual. Amen? Amén. Awor, wak Daniel dies djesun un rato. Ahora mira, miremos a Daniel 10, 11 un rato I mas awor nos ta sigui papia un poko mas di e mesun versíkulonan aki. y más, a- más seguido vamos a hablar de este versículo. Pasobra aki nanan Dios ta laga Daniel sa tende. Bo ta altamente apresiá aki na shelu, bo sa. Porque eh, aquí Dios le deja saber a Daniel, mira, tú eres muy apreciado aquí en los cielos, ¿sabes? E ta skibí nan, e ta bisa, O Daniel, hòmber mashá stimá, komprondé e palabranan ku mi ta bai bisa bo. Dios, el a trese, e mensahero a trese palabra di Dios p'e, pero promé ku el a bisa e palabra, e di ku nete, Mi ke pa bo sa ku aki na shelu bo ta altamente stimá. Y me dijo, levántate, Daniel, pues he sido enviado a verte. Tú eres muy apreciado. Eso quiere decir de que allá en los cielos, el, eh, Daniel era una persona muy apreciada para ellos. Skucha mi bon, Dios ta stima nos tur meskos. Escúchame, Dios nos ama a todos igual. No ta paso mi ta bai iglesia mas ku bo, Dios ta bai stima mi mas ku bo. No Ku por porque ta yo ora voy bo a haña la chèns di iglesia bin más iglesia. que ti, Dios me va a amar más a mí que a ti. Dios su amor no ta asina. Dios, su amor no es así. Aki ta papiando di otro kos. Aquí estamos hablando de otra cosa. Meskos si mi tin dos yu. Es lo mismo que si tengo Mi dos ta stima hijos. tur dos meskos. Yo amo a los dos Mi no ta igual. stima esun mas ku e otro. Yo no amo más Ni al uno que al viceversa. otro, ni viceversa. Pero esun semper ta honra mi. Pero este siempre me honra. Esun semper ta buska pa obedesé mi. Pero este siempre busca para Esun obedecerme. semper ta buska pa agradá mi. Pero este siempre busca para agradarme. Kiko ta pasa den kurason di e tata na e momento ei? ¿Qué pasa en el corazón del Bon padre? ta en bai este stim'é momento? mas. No lo vas a Pasobra bon amar bo más. stima un yu mas di loke bo ta stim'é kaba. Porque tú no vas Ni a con amar bon ni con aún mal está. más de lo que lo amas, ni por más Pero malo e que yu sea. ta separá. Pero este hijo es separado, E ta diferente. es diferente, E ta altamente stimá. es más altamente esti- eh, amado, Pa pasobra ariba di e echo ku e ta un yu. porque arriba del hecho de que es un hijo, Di su parti. de su parte, E ta buska pa honra. él busca Su para tata. honrar a su E ta padre. buska pa agradá e tata. Él busca para agradar a su padre. Por ta e otro yu ta probechá di e tata. De pronto el otro hijo se Maltratá e aprovecha tata. del padre. lo Pero e tata ta maltrata, stima nan tur dos meskos. pero él ama a todos dos igual. Boso ta komprendé e diferensia. ¿Comprenden la diferencia? Daniel Daniel tabata un hende era una persona i ku un aktitut di orashon con una actitud de oración ku den shelu tabata altamente stimá. porque en los cielos era altamente amado. I un ku por ta no ta ora ni ku no ta wòri ku di Dios, Dios ta stima e mes kos, pero ta dis ku ya e no ta aktivá sierto kosnan ku si e kambia su Hay aktitut lo wòrdu algunos que aktivá. no oran, no hacen nada, pero eh, eh, Dios lo ama igual, pero esto no quiere decir de que por su actitud va a activar lo mismo que al otro. Sí? Entonces Daniel, Así su que Daniel, actitud su actitud tabata bisa nos di su fe. nos decía de su fe. Loke nos ta lesa di dje ta mustra nos di su disiplina. Lo que nos dice o leemos de él nos muestra de su E ta disciplina. mustra nos di su amor pa Dios. Él nos muestra de su amor Su para con Dios, reverencia na Dios. La reverencia ante Dios. Hopi kualidadesnan ku ta hopi bon pa nos siña di dje. Muchas cualidades que están muy bien para que aprendamos de Él. Amèn? Amén. Gloria na Señor. Gloria al Awor Señor. mi ke mustra boso for di e Palabra di Dios Ahora yo les quiero mostrar desde la palabra de ku Dios apesar ku mi a haña un promesa di Dios, que a pesar que conseguí una promesa de Dios, ainda tin nesesidat pa sigui ora. aún hay necesidades para A seguir pesar ku orando. mi a haña ya kontesta di Dios. A pesar de que conseguí la contesta de Dios. I e ta den Hechosnan nuebe, Y está en Hechos 9, versíkulo diesun i diesdos. en el versículo 11 y 12. Ban wak. Hechosnan, Hechos. Acts nuebe, diesun i diesdos. Hechos 9, 11 y 12. Ya? Ok. I Señor a bis'é, akinan e ta papiando na Pablo, ku promé ke esei tabata Saul, Dios a tok'ele, i Dios a bisa Pablo lo siguiente, Lanta bai den e kaya ku yama Stret, i puntra na kas di Judas pa un hòmber Sorry, na mi bisa esei di nobo. Aki nan e ta papiando di Pablo, ya, ku tabata Saulo, pero awor aki nan el a bira Pablo. I aki nan tin algu interesante nos siña di dje, loke mi a bisa awor. I Señor a bis'ele, Lanta bai den e kaya ku yama Stret i puntra na kas di Judas pa un hòmber for di Tarso ku yama Saulo. Pasobra mira, wak kiko e ta hasiendo? E ta hasiendo orashon. Pero ban lesa diesdos pa nos komprondé orashon ki ora i pakiko. I den un vishon el a mira un hòmber ku yama Ananias ta drenta i ta pone su mannan riba dje pa e por haña su bista bèk. Les'é spañó. Hechos 11, Anda ve a la casa de Judas en la calle llamada, en la calle llamada derecha y pregunta por un tal Saulo, este es eh, Pablo antes de convertirse, de Tarso, está orando, él estaba orando en ese momento, y ha visto una visión a un hombre llamado Ananías y que, que entra y pone las manos sobre él para que recobre la vista. Dus versíkulo diesdos ta bisa nos. Así que en el versículo 12 nos dice Ku Pablo que Pablo a wak Ananías, vio a Cananías mandá dor di Dios, mandado pa de pone Dios man riba dje pa restorá su bista. para que ponga las manos sobre él y restaure su vista. Pero e no a stòp di hasi orashon. Pero él no dejó de hacer oración. El a mira Ananías yegando na dje i pone man riba dje i pa restorá su bista. Él, él vio a Ananías llegar en él, a él y poner la mano sobre él para restaurar su Entonces, vista. promesa ta ta ku bo lo haña bo bista bèk. Pero la promesa era de que tú ibas a conseguir Pero tu vista. tanten ku Pero, Ananías no yega i pone man, pero hasta que Mi no Ananías ta bai no stop di llegue ora. y ponga la mano, no Palabra voy ta a mustra dejar bon de kla orar. ku el a e ta den orashon. Dus kontinuamente el a mantené orashon. La palabra de Dios dice de que él estaba en oración y continuamente él se mantenía en oración. Dus ya mi sa kaba. Así que yo sé, Ora Dios duna mi un promesa akinan, cuando Dios me da una promesa acá, i e si e tin ku kumpli akinan, y si él tiene que cumplir acá, entre dos puntonan aki, entre estos dos puntos, ami ta para akinanan i mi Yo ta hasiendo kiko? yo me paro acá Oración. y estoy haciendo qué? Oración. Mi no ta baha mi guardianan. Yo no bajo la guardia. Mi ta mantené mi orashon na haltu. Yo mantengo la oración en alto. Nos ta aki? Estamos aquí. Awor e prinsipio aki, Y, em, Este principio nos ta mir'é ripití den otro personahenan bíbliko. lo vemos repetirse en otros personajes bíblicos. Pa nos bai bèk serka Daniel. Para ir otra vez a Daniel, Nos ta wak Daniel nuebe, versíkulo unu i dos. vemos en Daniel 9, versículo 1 y 2. Laga nos les'é. Vamos a leerlo. Den e promé aña di Darío, yu hòmber di Asuero, desendiente di Media, kende a wòrdu hasi rei riba e reino di e kaldeonan. Dos. Den e promé aña di su reinado, ami, Daniel, a opservá den e bukinan e kantidat di aña ku a wòrdu revelá komo e palabra di Señor na profeta Jeremias pa e kumplimentu di e desolashonnan di Jerusalèm, esta, setenta aña. Daniel 9.1 en español. En el primer año de Darío, un hombre asuero, descendiente de Media, quien fue que fue rey en el reino de los caldeos, dos. En el primer año de su reinado, yo, Daniel, observé en este candidato, en, en estos libros, eh, la cantidad, no en español, la cantidad de los años que, se, que fue revelado como la palabra del Señor en el profeta Jeremías para el cumplimiento de los desola- el- de la desolación de Jerusalén está en 70 años. Bueno, Bueno, manda den off-road aki. Loke e ke bisa ta lo siguiente. Dios a dun'é palabra. Dios le dio la palabra E tabatin un promesa. y le dio una promesa. E palabra di Dios ta igual na un garantia den bo bida. La palabra de Dios ¿Quién te es quiere igual ser? a una garantía en su Dios vida. duna bo un palabra, un garantia. Dios te dio una palabra de garantía. Daniel tabatin un garantia. Ki garantia nos ta papiando di dje? Dios, eh, Daniel tenía una garantía. ¿Qué garantía tenía en él? Ku e tempu di koutiverio pa e yunan di Israel lo kaba den di 70 aña. Porque dentro del cautiverio que acababa en 70 años, Awor ki Daniel a hasi despues di risibí e palabra aki Así den versíkulo que- 1 i 2? ¿qué, qué Daniel hizo en esta palabra que se dio en el versículo 2? No, mi ta bai stòp di ora. No. Bai versíkulo 3. Él dijo, no, voy a, a- a parar de orar. No, mira en este versículo 3. Asina mi a pone atenshon na Señor Dios pa busk'é pa medio di orashon i súplika, ku yunamentu, paña di saku i shinishi. Así que puse atención al Señor y busqué en medio de la oración y súplica con ayuno y em, ropas de ceniza. Sí. No sa kiko ta pasando ku e tradukshon, pero e sistema ta brutu, no. Entonses, apesar ku el a haña e garantia, A e pesar que él palabra, consiguió la garantía, esta palabra, den versíkulo 3, e no a stòp di hasi orashon. en el versículo 3 no dejó de hacer Pero oración. Beibel ta bisa ku el a, aun mas ku nunka, el a bai buska Señor. De repente él dijo de que él va a buscar más del Señor Pa medio di orashon, por medio de la oración, súplika súplica i yunamentu. y ayuno I algun simbóliko, algun simbolismo no físiko. y algunos simbolici- eh, simboliz- Simbolismos simbolismos eh, físicos, físicos. sí? I mas ku esei ainda, Y más que eso, aún, Daniel 10 Daniel 10 ta duna nos un bon rason pa sigui hasi orashon. nos dio una buena razón para Entre seguir e haciendo dia di oración, palabra que desde la palabra i e kumplimentu di palabra. y el complemento de la palabra, Pasó den Daniel 10, porque en Daniel 10, versíkulo 12 i 13, en el versículo 12 y 13, despues ku Señor a bis'é den shelu bo ta altamente stimá, versíkulo 11, después de que el Señor le dijo, eh, mira, tú eres altamente amado en los cielos, Versíkulo 12 ta bisa lo siguiente. el versículo 12 dice lo siguiente, Ok. E ta bisa esaki. dice esto, Manera bo a hasi orashon. así como tú hiciste oración, Ok, el a bai pa portugues. Dios mio. E ora el a bisa mi. entonces No me tene dijo, miedu, Daniel, pasombra. no tengas miedo, Daniel, For porque di promé dia ku bo a pone bo kurason pa komprondé esaki, den otro tradukshon ta bisa, manera bo a hasi orashon, esaki a wòrdu risibí den shelu. Entonces me dijo, no tengas miedo, Daniel. Tu petición fue escuchada desde el primer día en que te propusiste ganar entendimiento y humillarte ante tu Dios en respuesta a ella. Estoy aquí. Ok? E angel a bisa mi ta aki, Entonces yo le dije, pa motibu "Está di orashon. por motivo de la oración. Manera bo a hasi orashon, Así que cuando tú E hagas orashon aki a oración, wòrdu skuchá den shelu. las oraciones son escuchadas en Mi los ke cielos. animá bo e meinta pa bo sa ku tur bo orashonnan ku bo a hasi no a wòrdu rechasá, nan no a wòrdu pone un banda, nan no a wòrdu wardá, pero nan a wòrdu skuchá. Yo les quiero animar en esta mañana que tus oraciones, todas las que hiciste, han llegado a los cielos y han sido escuchados. No son rechazados, sino han sido escuchados. Si bo pensa ku bo orashonnan ta ménos ku otro, Así que si tú piensas que tus oraciones son menos si que bo otras, pensa ku Dios ta rechasá bo orashonnan, así de que si tú piensas si bo ta que Dios pensa ku bo orashonnan rechazó no ta la oración sufisiente, y que tus oraciones no son suficientes, pero bo guera spiritual no ta un bon guera spiritual, e ta un guera spiritual limitá. entonces tu guerra espiritual no es una buena guerra espiritual, sino limitada. E ta bon pa bo sa. Es para, Na e momento ku bo hasi orashon den e nòmber di Hesus, es para que tú sepas que en el kombiná ku un bida momento, ku ta agradá Dios, en el momento de que e orashon ei ta wòrdu kolektá den shelu, e ta wòrdu risibí den shelu. En el momento que tú hagas la oración, ha sido recibida en los cielos y no, se- no ha sido rechazada, sino colectada en los cielos. Awor wak versíkulo diestres. Ahora mira el versículo Hopi 3, importante. muy importante. Versíkulo 12 ta bisa nos, manera el a hasi orashon, el a wòrdu skuchá. El versículo 12 nos dice que así cuando tú hiciste la oración, ha sido escuchada. Pero e mensahero ta bisando Daniel tende, pero ta tin un, tin un retraso. Pero el mensajero de Dios le estaba diciendo a Daniel, mira, hay un retraso. Aki Beibel ta habri nos wowo ariba sernan spiritual ku ta blokia Dios su propósito. Aquí la palabra de Dios nos abre los ojos y nos dice de que hay seres espirituales que bloquean las palabras. En, los Den cielos. e regionnan celestial, En las regiones celestiales, Efesionan 6, en Efesios 6, tin un ejército. hay un ejército. Tin e enemigu. Está el enemigo. Ora Dios papia kontesta di bo orashon, Cuando Dios habla, la contesta de tu oración biniendo abou e enemigu ta bai resistié. viene hacia abajo. E El enemigu enemigo ta bai lo resiste. bring'é. El enemigo lo, E lo enemigu ta bai pelea. strob'é. El enemigo eh, la Ata skibí estorba. akinan. Míralo aquí escrito. Ma e prens di e reino di Persia tabata stroba mi bintiun dia largu, tres siman. I mira, Miguel, Miguel franses, no, no, otro Miguel. Miguel, un di e prensnan prinsipal, a bin yuda mi pasobra mi a keda ayanan serka e reinan di Persia. Durante 21 días el príncipe de Persia se me opuso. Así que acudió en mi ayuda Miguel, uno de los príncipes de primer rango, y me quedé allí con los reyes de Persia. Dus, Así que entre e promesa entre la promesa i e kontesta, y la contesta, spera resistensia. espera que hay una resistencia. Awor, pastor, ta swak Dios ta ku e no por manda mi kontesta mesora? Entonces, pastor, eh, ¿por qué no me pueden mandar una, una contesta enseguida? Dios por kontestá bo di bia, laga esei ta kla. El Señor te puede contestar enseguida. Bosan ta komprondé esei? E Comprenden por esto? kontestá bo di bia. Él te puede contestar enseguida. Pero pa mi crecimiento spiritual y bo crecimiento spiritual, Pero para mi e ke crecimiento y tu siña nos un crecimiento les. espiritual, Él nos quiere enseñar E una ke habri lección. bo wowo riba e regionnan celestial. Él quiere abrir tus ojos Y arriba e en las ke regiones siña bo per, celestiales. pa bo ta persistente y perseverante. Quieres que tú aprendas de que seas resistente y perseverante. Paso e regionnan celestial tin enemigunan. Esei ta un realidat. Porque las regiones celestiales tienen enemigos. Y es una Dios a realidad. disidí pa nos sa di esei. Y Dios decidió de que nosotros Y e ke sepamos pa nos esto. siña lucha e bon lucha kontra di e demonionan ku ta operá den e regionnan celestial aki. Quiere que sigamos la buena lucha contra estos demonios espirituales Sí. que están en estas regiones. E por kontestá bo di bia. Él te puede contestar enseguida. E n' ta ni hasi un esfuerso i enemigu tin ku hala. Él no- ni, ni hace un esfuerzo y Pero él el a tiene que, permití esaki. que ponerse a un lado. Pa bo Pero por él- ehersé bo brasa spiritual. Amén. Él hace Den todo Cristo esto para Hesus. que tú Pa bo fortalezca siña tu brazo praktiká. espiritual y aprendas a Rudiatón. practicar tus eh, el, la Maratón de rodillatón. rodillas. Ajá, maratón de rodillas. Orashon. Oración. Perseverá. Perseverar. Persistí. Persistir. Hasi orashon te ora. Hacer oración hasta que Enemigu no ta bai sinta wak bo shop gloria bai bin. No, porque el enemigo no se va a E ta bai sentir a ver ataká bo. que la gloria va a venir. Él E te ta va a bai purba atacar. stroba Dios su plan den bo bida. Él va a estorbar el plan de Dios en tu vida. I Dios ke Y Dios quiere pa nos ta altamente stimá. para que seamos altamente amados. Ku otro palabra, nos mester tin un aktitut Con otra palabra, debemos de tener una actitud ku ta hala shelu na nos fabor que jalemos los cielos a nuestro favor i no pone shelu den nos kontra. y no poner los cielos en nuestra contra. Boso ta aki? ¿Están aquí? Boso ta komprondiendo? ¿Están comprendiendo? Gloria na Señor. Gloria al Señor. Pero akinan bo a bin komprondé kaba. Pero aquí venimos a comprender Niun di bo orashonnan no a wòrdu rechasá. que ninguna oración es Niun rechazada. di bo orashonnan no a wòrdu neglishá. Ninguna de tus oraciones han sido negli Na negli- momento ku bo hasi orashon, el a wòrdu risibí. En el momento que tú haces Awor oración falta es pa e kontesta. recibida, sino que falta para la contesta. Anto, eh, kon mi kon mi ta e kontesta loke nos ta ¿Y papiando cómo voy a aki? conseguir esta contesta de lo que estamos hablando acá? Wak Elias tambe, meskos. Mira a Elías también lo Den mismo. 1 Reinan 18, En Primera de Reyes 18, versíkulo 1 i 2. en el versículo 1 y Laga nos 2. lesa. Vamos a leerlo. Awor a sosodé ku despues di hopi dia e palabra di Señor a yega na Elías den e di tres aña, bisando, Bai presentá bo mes na Akab, i lo mi manda, ata e palabra ei, lo mi manda awaseru riba e superfisie di tera. Gloria na Dios. Dos. Asina Elías a bai presentá su mes na Akab. Awor e hamber na Samaria tabata severo. Después de un largo tiempo, en el tercer año, la palabra del Señor vino a Elías y le dio este mensaje. Ve y preséntate ante Acab, que voy a enviar lluvia sobre la tierra. Así que Elías se puso en camino para presentarse ante Acab. En Samaria había mucha hambre. Dus, e profeta a risibí palabra. Así que el profeta recibió esta palabra Den un momento di hopi nesesidat. en un momento de mucha necesidad. Tabatin un sekura fuerte riba e tera. Había una secura muy fuerte en esta I tierra. Señor a manda palabra i bisa, Tende, mi ta mandando awaseru. Un Y el djis. Señor mandó esta palabra y dijo, voy a mandar un aguacero. Palabra aki ta loke nos ta yama un profesia. Esta palabra la llamamos una profecía. Esaki ta loke nos ta yama un palabra di Dios. Esto es lo que llamamos una palabra. Un promesa. Una promesa. Ku meimei di mi sekura. Que en medio de la secura. Meimei di mi pandemia. En el medio de la pandemia. Dios ta manda un palabra pa mi hisa mi kara i wak ariba dje i no laga e sirkunstansia sukumbí mi. Dios mandó una palabra para que mi, mi mirada esté sobre él y que no deje que la palabra me sucumba. Me Awor baje. entre versíkulo tres te ku trinta i ocho. En el versículo 3 hasta el 38. Elías mester a deal ku e profetanan falsu di Baal. Elías tuvo que, que enfrentarse ante los profetas de Baal. Nos a trata esei tur e simannan ku a pasa aki. Ya tratamos de esto en esta semana. Pero que kiko a ya pasa pasó. den e proseso ei? Pero ¿qué pasó en este proceso? Meskos ku Elías, Mi- lo mismo que Elías, hopi di nos tin un testimonio ku Dios. muchos de nosotros tenemos un testimonio con Elías Dios. a hasi orashon. Elías hizo oración. I e testimonio tabata ku shelu a habri kandela a bin abou. Y, y- y la palabra era de que el cielo se abriera y que la candela viniera hacia abajo. E ofrenda a wòrdu kimá. Y la ofrenda se quemó, El a wòrdu konsumí. se consumió. Tur e awa na e altar a evaporisá. Y toda esa agua en el altar se evaporizó. I e ora ei versíkulo 41 Así que en el versículo ta 41, mustra nos ku Elías a bolbe ripití e palabra ku el a haña den versíkulo 1 i 2. Así de que Elías volvió a repetir la palabra de que consiguió en el versículo 1 y 2. Laga nos wak. Awor Elías a bisa Acab, Bai, kome i bebe, pasobra tin un zonido di un awaseru pisá. E mesun palabra atrobe. Entonces Elías le dijo a Acab, anda a tu casa y come y bebe, porque ya se oye el ruido de un torrentoso aguacero. La Awor, misma palabra otra vez. E ta bon pa bo sa. Está bien para que sepas Entre e promesa que entre la i e promesa kumplimentu di e promesa, y el cumplimiento de la promesa, no bai kome ku Acab. No vayas a comer con Acab. Abo sigui den orashon. Para que sigas en oración. I mi tin ku komprondé. Y tengo que comprender. Ku mi tin un testimonio ku Dios. Que tengo un testimonio con Dios. Kiko bo testimonio di Dios ta? ¿Cuál es tu testimonio con el Señor? Elias tabatin su testimonio. Elías tenía su testimonio. Mi Dios ta habri shelu manda kandela. Dios abre los cielos y manda la Mi candela. Dios, mi Mi Dios, Dios, personal, mi testimonio ku Dios ta. mi Dios testimonio a con habri Dios es shelu pa mi i manda kandela. que Dios abrió los cielos para Mi mí y mandó la testimonio con Dios candela. ta. Mi testimonio con Dios es Ku tabatin un bia mi tabatin un problema, el a para e luna i e solo pa resolvé mi problema. Una vez que yo tuve un problema, Él paró la luna y el sol para resolver mi Esaki ta problema. yuda bo aktitut den espera masha hopi mes. Esto ayuda con mi actitud en la espera. Paso tin hende ku ora, ne promé bia Dios no kontestá. Porque hay personas que oran la Nan ta primera vez rabia. y Dios no contesta. Pèrdè kabes. Papia kos ku nan no mester papia. Se enojan, pierden la Paso cabeza Dios no y hablan kontestá na cosas momento ku nan tabata que ke pa no Dios deben de kontestá. hablar, porque Dios no ha contestado en el momento que no hay que ser Dios a contestado. duna bo testimonio tras testimonio. Dios ya te dio testimonio tras Prueba testimonio. tras prueba. Pruebas tras pruebas. Demostrashon tras demostrashon. Demostraciones tras Ku ta demostraciones. kapas di habri shelu manda kandela pa bo. Que es capaz de abrir los cielos para mandar la candela Si para el a ti. hasié tempu ayá. Si él lo hizo en ese tiempo. E ta e mesun Dios ayera, awe i pa semper, e lo hasié awe i lo sigui hasié. Es el mismo de Dios ayer, hoy y para siempre y lo seguirá M'a tende haciendo. fruminganan den lugá aki bati man, ¿Y ta paso dónde bo ta están las bati man. hormigas en este lugar para que aplaudan? Tur honor i gloria pa Dios. Todo el honor y la honra para el Señor. Kiko Elías a hasi entre dos puntonan ei mes? ¿Qué hizo Elías en estos dos Fuera puntos? di sa e Dios ku e ta sirbi. Afuera de que él sabía de que era, había un Dios que le servía. Versíkulo 42 En el versículo i 42 43. y Nos wak. 43. Asina Akab a bai pa kome i bebe, ma Elias sí no a bai pa kome i bebe, el a subi bai na kabes di Sero Karmelo, el a saka abou te na suela, i wak e kos ku e hòmber aki a bira hasi, el a pone su kara meimei su rudianan. Acab se fue a comer y beber, pero Elías no subió. Elías subió a la cumbre del Carmelo, o sea, no fue donde Acab a comer, y se inclinó hasta el suelo y puso el rostro entre las rodillas. Na e edat aki ta difísil pa En la edad que, en la edad que tenía, eh, era Ta difícil para frapante ponerse pa así. mira e hòmber hasi e kos aki. Ki ora el a hasi e kos aki? A qué Entre hora se hizo promesa eso? i e kontesta. Entre la promesa y la contesta. I e no a bai kome Y no fue a comer ku Acab. con Acab, Ni bebe ku Acab. ni fue a El a beber con keda na su posishon. Él quedó en su posición. Wak versíkulo 43. Mira este versículo, el El a 43. subi. El a bisa su sirbidó, Subi bai awor. Wak den direkshon di laman. Asina el a subi i bai i el a wak i el a bisa, No tin nada. Profeta, no tin nada. Bo a tende mi bon, no tin nada. I shete bia el a bisa, Elias a bisa, Bai bèk. Ve y mira hacia el mar, le ordenó a su criado. El, crió, el criado fue y miró y dijo, no se ve nada. Siete veces le ordenó Elías que fuera a ver. Entre promesa i kumplimentu. Entre la promesa y el cumplimiento. Mi kabes meimei di mi dos rudianan. En la, la cabeza, en medio de las dos rodillas. Esei ke men ku bo tin ku hasi esei meskos? ¿Eso quiere decir que yo tengo que hacer lo mismo? Mi tin ku buska pa sa kiko e ke men. Yo quiero um, buscar para saber qué es Un lo hòmber que ku quiere tin su decir. kabes meimei di su dos rudianan. ¿Por qué él, este hombre Dikon no metió por su hasi cabeza en orashon medio de normal las sintá riba un rodillas? stul? ¿Por qué él no hizo una oración normal sentado en su silla? Tempunan aya, ora un muhé ta duna lus. En esos tiempos anteriores, cuando una mujer daba luz, Historia ta mustra. la historia muestra, E muhé ta hinka su kabes meimei su pianan den e proseso di parto. por- eh, muestra de que la mujer ponía su cabeza en medio de las rodillas en el proceso del parto. Bo sa kiko esei ke men? ¿Quieren, sa- Den ¿Saben qué es eso? momento di duna lus na promesanan di Dios, na kosnan nobo. Que hay momentos de dar Bo a mester luz tin un en los aktitut di un procesos de muhé Dios. ku ta komprondé doló di parto te ora e yu ei nase. Hay procesos de parto cuando um, estamos esperando. Sí, el, Sí, Cuando E la mujer dolor da di la luz. parto ta nifiká ku tin un proseso di perseveransia i persistensia pasobra e muhé El dolor ami no de wak parto ku muhé sali significa for que hay un hospital proceso de ku mitar yu aden perseverancia. mitar yu afó. E muhé ora e pone pa e bai sak duna lus e yu i tin ku sali kueste loke kueste. Tiende muhé aki dena? Cuando hay una, un proceso de parto, la mujer sabe de que el niño tiene que salir cueste lo que cueste. Korekto. Dus Elías, Así que Elías, esei ta ta su aktitut entre e dos lugarnan aki. esa era su actitud entre estos dos Entre e lugares. promesa i e kumplimentu, Entre la promesa y el kabes cumplimiento. entre rudia, La cabeza entre la kual ta rodilla, nifiká orashon ferviente, que significa oración orashon pa ferviente, duna lus, oración para dar a orashon luz, pa kuminsá kosnan nobo, oración para que comiencen orashon pa cosas wak nuevas, e yu ki nase. oración para E ver que yu el ki hijo tin nazca. ku nase. Este hijo tiene Mi que no ta nacer. bai kome ni bebe ku un rei. Yo no voy a comer donde Ku otro un palabra, mi rey. ta bai divertí mi mes den un tempu krítiko manera esaki. Con otras palabras, yo voy a ver qué es lo que voy a hacer en este tiempo de Mi ta crisis. bai ora fervientemente. Voy a orar Te fervientemente. ora mi mira e promesa ku maya di Señor kumpli pa ki banda nan den Voy nomber a di orar Hesus. Duna Dios fervientemente un hasta que aplauso yo de vea meinta. que las promesas sean cumplidas. Versíkulo 43. En el versículo Ta mustra nos 43 pues ku el a bai hasi orashon. nos muestra que él fue a hacer oración. I Bon na mi taba mi perde. Su orashon Su oración ferviente, ferviente, fuerte, fuerte, mane muhé ku ta duna lus. así como una mujer que da luz. O skucha bon. Escucha bien. E úniko kos ku Elías ta tin tabata e palabra. El, la única cosa que había aquí era la palabra, E garantia. la garantía. No ta tin niun señal mas. No había ninguna señal más. No ta tin nada. No había nada. Es mas, Es ku e más, palabra, que la palabra, e di ku e sirbidó, bai wak ariba. él le dijo al sirviente, ves a ver ahí arriba. By the way, e posishon ku el a tuma, En todo caso, la posición, la posición que él ta un tomó posishon pa e por a monitoriá e milager. era una posición para que él E monitoreara ta el un milagro. lugá kaminda por a mira e komienso di awaseru. Él estaba en un lugar para poder mirar el comienzo del aguacero. E úniko kos ku e ta tin ta e palabra. La- lo único que él tenía era la palabra. Esaki ta bisa mi lo siguiente. Esto me dice lo siguiente. Ora Dios ta bai kumpli ku su promesanan pa mi. Cuando Dios va a cumplir su promesa para mí, E promé kos ku mi mester ta sigur di dje ta e palabra ku el a duna mi. lo primero que debo estar seguro de él es la palabra que él me dio. Mi ta bisa bo esaki pakiko. Yo te quiero decir esto. E di por ku e aquí. sirbidó, Bai wak, mi ta hasiendo orashon, bai wak si tin algu ta pasando. Él le dijo al sirviente, ves a ver, ves a ver qué es lo que está pasando. El a bai un bia. Él, ve- él fue una vez. Kiko a pasa? ¿Qué pasó? Nada. Nada. Kuantu bia el a bai? ¿Cuántas veces él fue? Shete bia. Siete veces. Algun di nos ta pèrdè kabes na promé bia kaba. Algunos de nosotros perdimos la cabeza la primera vez, Otronan na di dos bia. algunos la segunda vez. Na di tres bia sala ta bashí. La tercera vez estaba vacío. E hòmber aki ta asina sigur di e palabra. Eso estaba así de seguro de esta palabra El a manda e sirbidó un bia. que él mandó al sirviente una vez. Dos bia. Dos, Tres bia. tres veces. Kiko e tabata skucha? ¿Qué era lo que él Profeta escuchaba? no tin nada. Profeta no hay Profeta nada. no tin nada. Profeta no hay Profeta nada. no tin nada. Profeta no hay nada. Kuater bia. Cuatro veces. Sinku bia. Cinco veces. Seis bia. Seis Kiko veces. esaki ta bisa bo? ¿Qué es lo que te dice esto? Persi, pa bo ta persistente i Hay que perseverante. ser persistente y Na e di perseverante. shete bia. En el, en el Wak séptimo versíkulo vez, 44. Mira el versículo Shete bia 44. gai ke a bai bin. Y la séptima vez este hombre fue. Versíkulo 44. Laga nos En el wak. versículo 44. Kiko ta bisa einan? ¿Qué dice aquí? E versíkulo a pega. Ocho bia. Ai no. Tin papia ku e computer ki daña tur den su ròl. I en suspenso, bam! En el suspenso. Tin speransa, John? Sí? Hay esperanza. Bueno, na versíkulo 44. Ajá. Pastor. I a sosodé ku e di shete bia el a bisa, Mira, un nubia chikilin, chikilin chikilin, ya, ku man di hende ta sali for di laman. I Elías a bisa, Wak kon fuerte e hòmber aki ta, no? Bai bisa Akab, Prepará bo garoshi i ba bai pa e awaseru pisá nos troba bo. Anto kon chikito e awaseru ta ta? E ta ta ni awaseru ainda, ta ta un mancha den shelu, ma ni un moketa di hende a bira di, aha, ata mi palabra aki. Bisa e hòmber kuminsá kore pasobra esto ba pa largo. Y la séptima vez el criado le informó, Desde el mar viene subiendo una nube. Es tan pequeña, tan pequeña como una mano. Entonces Elías le ordenó, Ve y dile a Acab, engancha el carro y vete antes de que la lluvia te detenga. Bo sa wak e kos ei? Miran esto? Ki ki deklarashon esei ta? ¿Qué Versíkulo declaración 44. es esta? E tabata riba e base di e palabra. Él estaba arriba de la base de la Na e palabra. momento ku e e nubia tabata insignifikante ainda. En el momento que la nube estaba Ainda insignificada, e tabata ankrá riba e promesa. él todavía estaba anclado en la promesa. Ya ki tin basta kurashi. Este, este Bisa e hombre rei ku e kos ta tenía biniendo. Bisa e rei ku e awa ta biniendo. Dile al rey Ku que otro el agua palabra, está viniendo. Tradusí esaki bèk den mi sirkunstansia. Traducir esto en mis Mi ta circunstancias. wak ami i mi famia. Yo me veía a mí y a Ami mi mi familia. matrimonio. A mí y mi Ami mi matrimonio. hogar. Y mi hogar. Mi mester di milagernan. Yo necesitaba de los milagros. Di un sekura inkreibel. Y una secura Pa increíble. añas tin kosnan Por ku años Dios tin pa kontestá. que Dios tenía Mi que tin contestar. palabra. Tenía palabra. Bo ta sigur ku bo tin palabra? ¿Estás seguro de que Si tienes bo ta palabra? sigur ku bo tin palabra. Sí, estás seguro que tienes E úniko palabra. otro kos ku a keda pa hasi ta perseverá. Lo único que tú tienes que hacer es perseverar. Persistí. Persistir. Warda. Esperar. Pero no warda drumí. Pero no esperes dormido. Warda vigilando. Espera vigilando. Paso mi ta un atalaya awo. Porque soy un Mi atalaya. tin ahora. palabra i huntu ku Dios nos ta Tengo- ban pa e palabra kumpli. Es- eh, tengo una palabra y junto con I mi ta Dios quiero que konsiente esta palabra se ku cumpla. den e regionnan selestial En las regiones tin celestiales sernan diabóliko hay seres ta diabólicos luchando que están luchando pa mi kontesta yega. para que mi conteste llegue. Bosan, bosan ta aki si? ¿Están aquí? Awe enemigu ta kere ku el a retrasá bo. El enemigo cree de que te retrasó. Pero Dios ta obr'é pa bon pasobra bo ta Pero stim'é Dios lo i bo ta obr'é yamá segun su para bien. propósito. Porque Él te ama. Dus mi por resumí Así que puedo resumir Sinku kos importante aki nanan. Cinco cosas importantes aquí. E promé kos, kiko mi mester? Lo primero, ¿qué es lo que necesito? Revelashon di su palabra. Revelación de su Mi palabra. mester un palabra. Necesito una Pa mi palabra. problema i nesesidatnan, mi mester un palabra. Para mi problema y mi necesidad. E necesito palabra una ta duna mi palabra. speransa. Esta palabra me da E palabra esperanza. ta posishoná mi akinan. Esta palabra me E posiciona acá. palabra ta yuda mi wak ayanan. Esta palabra me ayuda a ver hacia allá. Bo sa ta aki? Están Mi aquí. mester di un palabra. Necesito de una palabra. I den kaso di Elías, e ta tin un palabra. Y en el caso de Elías, él, ten- él tenía Ora una e ta palabra. tin palabra, di dos kos ku el a hasi ta akshon. Cuando él tenía esta palabra, la, la segunda cosa que él hizo Fe fue den un acción. promesa sin akshon ta fe Fe morto. en, un, sin, en una promesa es una fe muerta. Ki ta e akshon ku Elías a hasi? ¿Qué es la acción que Elías hizo? El a bai riba Monte Carmelo. Fue al Monte Carmelo. Kual tabata un lugá stratégiko. Estaba en un lugar estratégico. No bai buska Monte Carmelo, buska e lugá stratégiko den bo kas. No busques el Monte Carmelo, mu- busca el lugar estratégico en tu casa. I si bo ke yam'é Monte Carmelo, yam'é Monte Carmelo. Si quieres Eso sí. llamarlo Monte Carmelo, llámalo Mi ta Monte pensa na un Carmelo. lugá den mi kas, mi por yam'é Monte Carmelo. Al- algunas personas piensan que en, en- en mi casa hay un lugar Monte Carmelo. Mala que tina. Vamos a dejarlo hasta ahí. Bo ta aki? ¿Están aquí? Entonces, na e lugá einan, En este lugar mi ta bai voy i hasi orashon. y hago oración. Paso ya mi tin palabra. Porque ya tengo una I palabra. otro kos ku Dios ta pidi mi hasi. Y algo otro que el Señor me pidió para hacer, Ya? I otro kosnan ku Dios a pidi mi hasi. Y eh, otras cosas que Sí, Dios me paso, pidió pa para que kada hiciera. hende ta diferente. Porque cada persona es diferente. Den di, e di tres kos ta deklarashon. En la tercera cosa es declaración. Rumannan, Hermanos, den mi espera en la pa e espera promesa kumpli. para que la promesa se cumpla, Ora mi ta bai papia di loke mi ta wardando, cuando yo vaya a hablar de lo que estoy habla, mi eh, tin ku wak esperando, bon kon mi ta papia. tengo que esperar, eh, ver bien cómo hablo. Boso ta aki? ¿Están aquí? Laga nos wak Romanonan kuater, diesshete. Vamos a ver en Romanos 4, 17. Ami a bisa, ban wak versíkulo 41 di un Reinan 18 promé. Vamos a ver versículo 41 de 1 Rey 18. Ok, so ya nos a mira historia aki di Elías bastante. Eh, versíkulo 41. En el versículo 41. Ya Den versíkulo 2, el a manda palabra pa Acab. En el versículo 2, él mandó palabra para Acab. Den versíkulo 41, el a, el a ripití e mesun palabra. En el versículo 41 repitió la misma palabra. Pero wak kon el a ripitié. Pero míralo cómo lo repitió. Elías a bisa Acab, bai kome i bebe, pasobra. E ta e mesun palabra. Tin un sonido di un awaseru pisá. Entonces Elías le dijo a Acab, anda a tu casa y come y bebe, porque ya se oye el ruido de un torrentoso aguacero. Ke aki, su kopa tabata rebosá di zeta. E Este gai aki hombre, tabata yen di su copa Spiritu di estaba Dios. rebosado en aceite. E mesun palabra den un otro un forma bisá, pero e mesun palabra. La misma palabra en otra manera de decir, E pero no la misma papia palabra. algu otro ku e no mester a papia. Él no dijo nada otro que no tenía que I e ta decir. kòrda mi Romanonan 4, 17. Y me acuerda de Romanos E ta kòrda mi di nos 4:17. tata di fe, Abraham. Nos acuerda de nos padre de la fe, Abraham. Ken tabata Abraham? ¿Quién era Abraham? Manera ta pará skibí, Mi a hasi bo tata di hopi nashon, den bista di esun den kende el a kere. Abraham a kere den Dios, esta Dios, kende ta duna bida na e mortonan i ta yama na eksistensia loke ainda no ta eksistí. Delante de Dios, tal como está escrito, te he confirmado como padre de muchas naciones. Así que Abraham creyó en el Dios que da vida a los muertos y que llama las cosas que no son como si ya existieran. E parti na spañó. Bo a tende? La parte en español. Mi promesa. Mi promesa. Mi ta papia di dje komo si fuera t'ei kaba. Que habla de él como si ya estuviera ahí. Esei ta fe. Esa es fe. Esei ta e sertesa. Esa es la certeza. Di tin e kosnan ku mi wowo no a wak ainda. De ver las cosas de que mis ojos no han visto E todavía. sertesa ta asina fuerte ku mi ta papia di dje komo si fuera t'ei kaba. La certeza es así de fuerte que yo hablo de él como si ya estuviera Boso ahí. ta aki? ¿Están aquí? Ok, ruman, kon ta ku bo matrimonio. Ah, ok, hermano, ¿cómo está con tu matrimonio? I por ta nèt e siman e kasá no tabata dje amoroso ei mes. Pero de pronto en esa semana la esposa no estaba amorosa en eso. Dia bo haña e promesa, Señor hasi amoroso, Señor ta, Señor, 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 pero un siman, dos siman despues. El día de la promesa, el Señor, Señor que sea amoroso, Señor esto y Señor esto, y después de dos semanas. Mi a lucha bon lucha aki, pastor. M'a kansa dje hòmber aki. Eh, yo luché la buena lucha, pero ya yo me cansé de este hombre. Mi bida ya a wòrdu bashá manera un ofrenda. Ya esta, Mi no mi ke vida matrimonio aki mas. está como, eh, ya no quiero este Kiko matrimonio. kuida? ¿Qué es esto? Kiko kosita? ¿Qué es esto? Unda loke no t'ei ainda, bo ta papi'é komo si fuera t'ei. ¿Dónde está lo que no está ahí? Lo Bo ta que hables como ankrá na si e fuera que esté ahí. promesa aki. Estamos esperando esta promesa. Sí, pero pastor, e hòmber aki Sí, ta pero mas pastor, fuerte este que hombre esnan den region celestial. Nan ta bringa ei ariba, pero e ta mas duro ku nan ei ariba aki bou. I e ta Porque den lo mi están kas. peleando allá arriba, pero es más duro que, que lo que está aquí abajo. Ruman, Está en mi kon ta ku casa. bo yunan? Ah, Hermanos, ¿cómo están con tus hijos? Ay. Ay, ay. ay. Pero un luna promé. Ami i mi kas nos lo sirbi Señor. Ba mir'é, Pero ba un mes mir'é. primero, yo y mi casa serviremos al Señor. E yu a bin ku un mal notisia riba bo. Eh, el hijo vino con una mala noticia. Aya ta ta ami mi kas, aki nan ta mi so. Allá era mi casa, aquí estoy yo solo. I mi mes, Y yo mismo pastor, wanta, wanta. So, dise ku mi tambe ta disparsé. eh, estoy, estoy Qué aguantando coitado. porque de- dentro de anda poco aquí. yo voy a desaparecer. ¿Están aquí? I tin bia mi ta papia kosnan ku mi ta kibra. Entonces hay, hay, Stroba. hay veces que, Mi que hablan mes ta cosas que limita. quiebran, estorban E y yo misma me kumplimentu di e limito. promesa. El cumplimiento de la promesa. Kiko Dios ta spera di mi den shelu? ¿Qué es lo que Dios Pa mi ta espera un hòmber, de mí un en el muhé cielo? altamente stimá. Para que yo sea un Ku ta hombre y prueba una di mi mujer aktitut. altamente amados. Ku que ta es prueba di de mi actitud integridat. Y prueba de Ku ta integridad. prueba di mi amor pa Dios. Que es prueba de mi amor para Mi el Señor. relashon ku Dios. Mi relación con Dios. Mi no por djis papia kiko ta i hasi kiko ta. Yo no puedo hacer solamente lo que sea I spera y, ku Dios ta bai kontestá mi tambe. y esperar que Dios también me conteste. Boso ta ei? ¿Están ahí? Shete bia ku nan puntra bo. Siete veces que te preguntaron. Shete bia bo ta duna konfeshon. Siete veces tú das una Di loke confesión Dios a mustra bo ayanan. de lo que Dios te mostró allá. Tin hende aki den? ¿Hay alguien aquí? Yes. E di sinku kos. Hay el quinta, la quinta cosa. Lucha. Luchar. Lucha. Lucha. Ku otro palabra. Otra Lucha palabra. e bon lucha. Lucha la buena lucha. No rindi. No te rindas. No desmayá. No te desmayes. Timoteo a haña palabra. Timoteo consiguió una palabra. Pablo di kuné, Tende. Pablo le dijo, Lucha bon lucha. Lucha, lucha la buena Riba e lucha. base di e palabra ku bo a risibí. Desde la base de la palabra que tú Bo recibiste. tin palabra, gloria na Dios. Tienes una palabra, gloria a Dios. Kombiné ku akshon. Combínalo con la acción. Hasi deklarashonnan. Haz declaraciones Di komo si fuera t'ei kaba. como si fuera que ya está ahí, Pero no t'ei ainda, esei ta fe. pero aún no está ahí. Eso es fe. Lucha bon lucha. Lucha la buena lucha. I skucha bon. Y escucha muy bien. E echo ku mi ta keda ora. El hecho de que yo quede orando No ta falta di fe. no es falta de fe. Bo tin hende bisa ora un bia i ta sufisiente. Hay personas que Bo oran sa una mesa sola leson vez tu y es come. suficiente. Ku despues di e palabra nan a sigui ora. Eh, pero aquí dice de que Te después de ora. la palabra siguieron orando. E ta komo si fuera bo ta kuida e promesa. Es como si fuera que estás cuidando Ku la orashon promesa i ayuno. con con oración Bo ta y ayuno. mustra Señor ku bo ta antisipá i bo ta warda ansiosamente p'e kontesta yega. Tú, tú le estás mostrando al Señor que estás anticipando y estás esperando ansiosamente que la promesa llegue. E ta manera un yu di bo ku ta biba na Hulanda i pa hopi aña no a bin Aruba bèk. Es como si fuera que tú tienes un hijo en Holanda, pero por muchos años no ha venido. I por fin el a kumpra un pasashi pa bin Aruba. Y por fin consiguió un Por pasaje fin, para venir despues a sinku aña, bo ta bay wak e bèk. Y después de cinco años, por El a fin lo vas manda a bo ver. via WhatsApp su pasashi. Te mandó por WhatsApp El el a manda bo pasaje. tur e kosnan ku el a kumpra pa bin Aruba. Entonces, él, él te Pero no mandó yega todo lo Aruba que ainda. Falta él un compró luna para- promé ku e yega Aruba. Falta un luna primero que llegue a Ki bo Aruba. ta hasi? ¿Qué haces? Bo ta kontentu? Estás Bo ta contento. eksitá? Bo ta Estás papia di excitado. biahe? Tur bia ku bo Estás papia, hablando ora de bo viaje. yega. Ora bo yega. Estás Nos ta bai hasi, hablando ora bo cuando yega esaki. llegues, cuando llegues. Si esei ta eksitá nos. Si eso nos excita. Si nos ta hasi esei asina. Si hacemos esto así, Kuantu mas ora Dios Todopoderoso primintí bo un milager. Cuanto más el Dios Todopoderoso Cuanto cuando te mas promete mi ta un milagro, anticip'é. Cuanto más lo Kuantu anticipa, mas mi ta papia di dje. Cuanto más hablo de él. Kuantu mas mi ta anhelá p'e. Cuanto más anhelo de él. Te ora e tuma lugá. Hasta cuando tome lugar. Esei no ta inkredulidat. Eso no es credulidad. Esei no ta falta di fe. Eso no es falta de fe. Parti di dje. Es parte de ello. Bo no por kue un lus tap'é skond'é bou kama. Tú no puedes coger una luz y ponerla E echo debajo ku de bo la ta cama. warda Dios kontestá ta un lus ku ta bria grandi. El hecho que Dios, eh, que tú estás esperando que Dios se conteste, hay una luz muy grande Serando. cerrando. Despues di risibí promesa di Dios. Después de que recibe la promesa de Dios, Mi ta luchando e bon lucha ainda. estoy luchando la buena Pa lucha mira e aún promesa aki tuma lugá. para que esta promesa tome lugar. I kon mi ta hasi esaki? ¿Y cómo hago con esto? No pensa ku e enemigo ta djis laga bo. No Haña pienses gloria que el di Dios. enemigo te va a E dejar ta bai ay, gloria a ataká. Dios, te va a atacar. Esei ta sufisiente pa bo lanta i ta vigilante. Eso es suficiente para que te levantes y seas vigilante. Ora aki mes mi ta skucha Spiritu Santu ta bisa mi. Ahora aquí estoy escuchando el Hasi Espíritu Santo orashon que pa me pas di Jerusalèm ta te ora. Eh, haz oración para la paz de Jerusalén hasta que. Sí, esei ta e trabou di un atalaya. Ese es un trabajo E de ta la atalaya. vigilá. Vigilar. E tin promesa. Tiene I e promesas. ta vigilá e yegada di e promesa. Y está vigilando la I e ta llegada de la vigilá si promesa. tin peliger òf si tin Está algu otro. vigilando si hay E tin peligro o nada hay ke ber algo ku otro. falta di fe. No es E no tin nada nada que ke hay ber de ku falta de fe. inkredubilidat. No hay nada que ver con incredulidad. Bosan ta aki. Están aquí. Gloria na Señor. Gloria al Señor. I kon? ¿Por qué? Kon mi ta hasi orashon? Ki mi ta hasi entre dos puntanan aki? ¿Cómo hago oración? ¿Qué hago en esto, entre estos Nos dos a wak puntos? awe ku un aktitut di kabes meimei rudia. Vemo- vimos hoy con una Luchando. actitud de la cabeza en medio de las Esperando. rodillas, luchando, Guardando. esperando, es- Apresiando. apreciando, Kordando Dios acordándole a Dios ariba su promesa. en su promesa, Papiando di esei. hablando de Dos Samuel shete bintisinku. 2 de Samuel 7:25. Ban lesele. P'esei anto, o Señor Dios, e palabra ku bo a papia tokante di bo sirbidó i su kas, ai, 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 ami mi kas, konfirmá esaki pa semper i hasi, hasi manera bo a papia. No keda sin kumpli kuné. Hasié, Señor. Hasié, Señor. Y ahora, Señor y Dios, reafirma para que siempre la promesa que le has hecho, Señor, a tu siervo y a su dinastía, cumple tu palabra. E tabata kòrda Señor ariba su promesa ku el a hasi. Él le acordaba a su Señor arriba E la ta bisa, promesa que le Señor, hizo. hasi loke bo a primintí di hasi. Él le decía al Señor, haz lo que has prometido Konfirmá e hacer. palabra ku bo a duna mi manera un promesa. Confirma tu palabra, la que me has dado como Ku una otro promesa. palabra, ora mi ta aki den. Con otra palabra, cuando Señor, yo esté corda aquí, ki bo a bisa mi, ami, Señor, mi hogar nos lo acuérdate sirbi, Señor. Lo que me dijiste. Señor, corda ki bo a Mi hogar y primintí. yo le serviremos al, al Señor. Confirmá loke bo a papia. Confírmame lo que hablas. Esei no ta incredubilidad. Eso no es incredulidad. Esei ta persistencia. Eso es Esei ta persistencia. perseverancia. Eso es perseverancia. Esei ta ansioso p'e contesta. Eso es ser ansioso para la contesta. Dios lo no tuma bo na malo. Dios no te tomará en Dios mal. lo aprecia esei. Dios te Y e apreciará. lo eso. manda un angel bisa bo tende. Tin un retraso, pero mi ke pa bo sa bo ta altamente estimá y manera bo haci oracion, nos a scucha bo oracion. Guarda. Él mandó un ángel para decirte, mira, tú eres altamente amado y tus oraciones han sido escuchadas. Exactamente. Y loke mi ta gusta ta bo sirbidó y su cas. E palabra Loke me gusta di es bo sirbidó y su cas. Que tu siervo y tu casa. E aña aki ta ami y mi cas. No ta mi so Este mas. año es yo y mi casa, o mi casa y yo. Un reto grandi, pero Es Dios ta bay cumpli cuné. Pero nos Es un actitud reto un rol grande que grandi den e tenemos que cosnan cumplir aki. con ello. Salmo 119, 49. Salmo 119, 49. Ban wak Salmo 119, 49. Kòrda e palabra duná na bo sirbidó, den kual bo a hasi mi spera. Wow! Acuérdate de la palabra que diste a este siervo tuyo, palabra con la que me infundiste esperanza. Aki ta bisa Señor, den entre, entre dos puntonan aki, Señor, kòrda riba e pa-. E no por bisa e kòrda riba un kos sin ku e no a haña e promé. Dus e mester haña e promé pa e por a kòrd'é riba dje. Bo sa ta komprendé? Aquí dice, Señor, entre estas dos puntos, acuérdate, Señor, de lo que tú me dijiste. Él no puede decir nada que no le haya dicho entre esas dos cosas. I e ta bisa kinan, E palabra ku bo a duna mi aki a duna mi speransa. Y él dice aquí que esta palabra que tú me entregaste me dio esperanza. Dus Dios ta agradá. Así que Dios se agrada. Den mira un hende ku ta spera di bèrdat. De ver una persona que espera de verdad. Ki abo ta preferá den bo kas? Qué prefieres tú en tu casa? Ora bo primintí un hende, ki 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 bo ta spera di hendenan rondó di bo kas? Cuando tú le, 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 le prometes a una persona, ¿qué esperas tú alrededor de tu Ai, casa? papi, mami, nan ta primintí, pero nunka nan ta kumpli. Ay, no. Ki dia bo ta Papi, kumpli ku loke? mami, Ki dia, tú pa? prometes, Tur ora pero bo ta no primintí, cumples. nada. Todo, Kaminda basa tur siempre kos p'e. prometes. Òf un yu ku ta papia asina aki nan. O cuando un hijo habla así de esta manera. Papi, no lubidá no. Papi, no te olvides. ¿m? Bo ta kòrda ki bo a primintí nos? Acuérdate lo que me prometiste. Kiko mi por hasi pa yuda? ¿Qué es lo que puedo hacer? Papi. Papi. Di dia ku bo a primintí nos e koi bo a duna nos speransa. El día que tú me prometiste esto, me diste Kua bo ta preferá? esperanza. E promé ¿Cuál o di dos? prefieres? ¿El primero o el segundo? Awel, ki bo ta kere Dios ta spera di nos? Ah, bueno, ¿qué es lo que tú esperas del Señor que haga? Ah? Un bromber entero dilanti dje òf un yu, un yu ku ta spera, un yu ku a kere Un hijo den que se su queja palabra. mucho o un hijo que espera en su palabra. A bira tempu pa nos krese. Es tiempo para que Nos no por crezcamos. keda yunan malkriá asina, Tú rebelde. no puedes esperar que un Un hijo sea vocabulario malcriado, ku no ta bon. rebelde. No, Ku un enseñes- refleho di un bida spiritual pober. no des un reflejo de una vida espiritual pobre. Despues ku Dios a duna bo asina tantu, Después que Dios te dio así, bo mester yega na un lugá di sa ku bo sa, ku bo sa, ku bo sa, ku bo sa, ku bo sa. tienes que llegar a un punto de que tú Loke sabes, que el a sabes, que primintí, sabes que lo que e lo sabes, kumpli. que lo que Él permitió, Él prometió, Él lo Ya no ta cumplirá. kuestion di ke si e kumpli o no, e lo kumpli. Ya no es cuestión de que no sea, Él va a cumplirlo. Señor, bo ta kòrda e palabra? Señor, ¿te acuerdas de esta E palabra? palabra a duna mi speransa, mi ta Esta wardando. palabra me dio esperanza y Ta estoy sperando. esperando. Ki alegria! Qué alegría Di por tin e palabra aki. de tener esta palabra. Di por sa ku mi tin algu pa spera riba dje. Y que, que sé de que, Ruman, puedo- quereme que ta si- tengo algo que esperar. A en él. versíkulo 50. Wak ki ta skibí. Vamos al versículo Net un 50. bou di esaki. E palabra a duna mi speransa. La palabra me dio Pero esperanza. speransa aki ta asina potente. Pero esta esperanza es así de potente. Bo sa ke wak avivamiento, at least den ingles ta bisa Ver asina. avivamiento. En inglés dice eso. 50, sí. Esaki ta konsuelo den mi aflikshon, ku ta ku ta bo palabra a revivá mi. Dios, e ta revivá mi. Este es mi consuelo en medio del dolor, que tu promesa me da vida, me revive. Sa wak e kos aki? ¿Ven esto? Laga nos lanta para. Levántense. Sigui kla. Manera Elías. Así como Elías. Manera Daniel. Así como Daniel. Manera David. Así como David. Laga esaki ta e forma di lucha e bon lucha Deja que pa esto bo sea la mira e forma, sea la promesanan cumpli lucha den de bo bida. buena, de la buena lucha para que se vea la promesa cumplida en tu Ami vida. i mi hogar. Mi hogar y yo. E no ta mi so mas, e ta ami i no mi soy hogar. yo solamente, es Pa mi hogar Dios, y yo. Ora mi a mustra boso for di e palabra, e kontenido di bo orashon i bo aktitut Para Dios entre el dos lugarnan aki contenido pa Dios ta hopi importante. Para Dios el contenido de tu actitud entre estos dos puntos es muy importante. Mi kier a hasi un otro mensahe, pero mi no alcansé, paso Quería hacer un hopi otro trabou. mensaje, pero no alcanzó. Crecimiento spiritual, bo sa unda bo ta siñ'é? El crecimiento espiritual, ¿tú sabes dónde No, aprendes esto? No, na mi bisa di nobo. Crecimiento spiritual Crecimiento ta espiritual desaroyá se desarrolla den tres kos. en tres cosas. Un di e kosnan ta Una de estas cosas, ku Dios ta siña bo dependé di dje. que Dios te enseña a depender de ellos. Segun bo siña dependé di dje, bo ta krese Según tú spiritualmente. aprendes a depender de ello, tú vas creciendo E espiritualmente. kontenido di bo orashon ta kambia. El contenido de la oración I cambia. bo aktitut den su presensia ta kambia. Y la acti- si la actitud de tu I bo, presencia i cambia. bo aktitut, bo aktitut den i- su presensia ta kambia. Y tu actitud Otra en su palabra, bo ta presencia se krese. cambia. La Ya? palabra crece. Ban wak Juan 14, 21 pa 23. Vamos a ver Juan 14, 21 al 14, 23. 21, 23. Esun ku tin mi mandamentunan i ta warda nan, esei ta esun ku ta stima mi. I esun ku ta stima mi lo wòrdu stimá dor di mi Tata. Ami lo stim'é i lo manifestá mi mes na dje. ¿Quién es el que me ama? El que hace suyos mis mandamientos y los obedece. Y al que me ama, mi Padre lo amará, y yo también lo amaré y me manifestaré a él. Anto mira aki nan relashon. ¿Miras esto? La relación. Dependensia. La dependencia E ku nos, nos kuné. entre él con Momento tras nosotros. momento. El momento tras el momento. Aki no tin religion. Aquí no hay Aki tin religión. relashon. Aquí hay una Aki tin relación. intimidat. Aquí hay una Aki tin un intimidad. kopa ku ta rebosá kontinuamente. Aquí hay una forma que Yen di rebosa zeta di Spiritu di continuamente. Dios. Lleno del aceite del Espíritu Si mi de no Dios. hinka tempu den mi relashon ku Dios, Si mi ta yo- seka. Si yo no entro en el tiempo de la Pero si relación con tur el Señor, dia mi hinka tempu voy a den mi secar. relashon ku Dios, ruman, Si bo ta no bai ta meto manera un tiempo de orkidia relación con el ku ta Señor. saka su flornan na tempu. Entonces vas a ser una Gloria a orquídea que Dios. saca la flor en su tiempo. Mi ta eksperimentando ku orkidia na kas i mi a haña sa algun kos ta importante. Estoy P'esei. experimentando algunas orquídeas en la casa, por eso estoy experimentando algunas cosas. Judas, no Iskariote, a bis'é, Señor, dikon anto bo ta bai manifestá bo mes na nos i no na e mundu? Versíkulo bintitres. Hesus a kontestá i bis'é, Si un hende ta stima mi, e ta warda mi palabra, i mi Tata lo stim'é, i nos lo bin serka dje i biba serka dje. Mi ke pa bo sa ku bo aktitut ta sea pusha Dios òf e ta invitá Dios. Wow! Kos ki ta, wow, karamba! Yo quiero que sepas que tu actitud o empuja a Dios o traes al Señor hacia ti. Sí, bo por lesa esei. 22. Judas, no el Iscariote, le dijo, ¿Por qué, Señor, estás dispuesto a manifestarte a nosotros y no al mundo? Le contestó Jesús, El que me ama obedecerá mi palabra, y mi Padre lo amará, y haremos nuestra vivienda en él. Wow. Mi actitud. Mi actitud. Contenido di mi palabranan. El contenido de mis palabras. Invita e Tata y e Yu. Invita al Padre y al Hijo. Empoderá dor di e Spiritu Santu. Con el poder del Espíritu Santo. E aña aki bo ke mira kontesta di bo orashonnan? Este Esaki año ta quieres bin ver promé. la, es, y si este Esaki año ta quieres bin ver la promé. contesta de las oraciones, esto viene primero. Nos ta aki? Estamos aquí. Juan diesinku, kuater i sinku. E mesun Juan kos. 15, 4 y 5. Lo Keda den mi i ami den boso. Meskos ku e rama no por karga fruta di su mes, si e no keda den e mata di wendruif, asina boso tampoko si boso no keda den mi. Sinku. Ami ta e mata di wendruif, Hesus ta bisa, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna No algun fruta, hopi fruta pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Juan 15, 4, Permanezcan en mí y yo permaneceré en ustedes. Así como ninguna rama puede dar fruto por sí misma, sino que tiene que permanecer en la vid. Así tampoco ustedes pueden dar fruto si no permanecen en mí. Yo soy la vid y ustedes son las ramas. El que permanece en mí, como yo en él, dará mucho fruto. Separados de mí, no pueden ustedes hacer nada. Wak, relashon. Mira, relación. Intimidat. La intimidad. Búskeda di Dios. La búsqueda de Dios. Spiritu di Dios. El espíritu E de hóbennan ta Dios. yam'é presensia, Los presence. jóvenes dicen presencia. Ya, esaki Presence. nos mester. Eso es lo que necesitamos. Esaki ta promé. Esto es lo primero. De echo, Salmo 42. De hecho, Salmos 42. I di bèrdat aki nan mi ta bai kaba. Y esto de Salmo verdad lo vamos a 42. acabar. El Salmo 42. Manera biná ta anhelá na koridanan di awa, asina mi alma ta anhelá pa bo kontestá mi orashonnan, o Dios. No, to? ¿Cuál? No. Man Katiuska, bo ta ei? Cual siervo jadeante en busca del agua, así te busca, oh Dios, para que contestes mis, mis oraciones con todo mi ser. No, ¿verdad? No. No. Kiko e salmista ta bisa? ¿Qué es lo que el salmista dice? Así, manera biná ta anhelá na koridanan di awa, asina mi alma ta anhelá na abo. No na su promesanan, no na kiko e por duna bo i hasi No en pa sus bo. promesas, no lo Primeramente que e él ta haga en ti. e. Primeramente está él. E versíkulo aki ta definí adorashon. Este versículo define adoración. Den e pandemia nos a siña ku adorashon no ta un kantika, e ta esaki. En la pandemia aprendimos de que la adoración no es una canción, es esto. Esaki bo ta ekspres'é ku un kantika. Esto lo expresas con una Pero canción. esaki ta e kurason di e adorador den spiritu i bèrdat. Este Mi es alma ta anhelá bo. lo que hace Mi un alma ta adorador en buska bo. espíritu Mi y alma tin verdad. set na bo. Mi Abo alma te promé. busca, te Abo i bo anhela. Tú eres Bo primero. reino promé i bo hustisia. Tu reino Abo es promé, primero y tu Señor. justicia. Tú eres primero, Aleluya. Señor. Wak Aleluya. versíkulo 2. Mira el versículo 2. Mi alma tin set di bo promesanan pa bo drecha mi kas pa mi. No! Mi alma tin set di Dios, di e Dios bibu. Ki dia lo mi bin i presentá dilanti di Dios? Tengo sed de Dios, del Dios de la vida, para que arreglas mi casa, me arregles a mí. No! Cuándo podré presentarme ante Dios? Wow! Su preocupacion tabata su relacion cu Dios. La preocupación era Su la relación intimidad con cu Dios, la Escucha, intimidad rumannan, con Dios. Shelu hamas lo rechasa bo cu e actitud aki. Awor Dios pensa nunca riba lo e actitudnan re- contrario rechazará n'esaki. la, Vamos, esta Dios. actitud. Dios no ta scucha mi. Pero Dios si ta aki. tienes esta actitud, Un Dios no me ofensa. escucha. Es una Bo, bo ofensa. ta irita shelu. Estás irritando al cielo. Ora nan wak e yu i bisa, Hesus ei, angelnan ban fecha aki. Cuando tú ves a ese hijo vas a decir, no, vámonos de No, aquí. mester ta un yu No, ku ta tienes que ser agrada un Dios. hijo que agrada al Dios. Un yu ku ta honra Dios. Un hijo que Un honra yu a ku Dios. por fin a krese pa kaba. Un hijo que por fin I e ya ta creció. kuminsá ku relashon. Y eso comienza con la relación. Versíkulo 3. En el versículo 3. Mi lágrimanan tabata mi kuminda di dia i nochi, miéntras nan tabata puntra mi inter dia, Unda bo Dios ta? Aki bo ta mira ku e ta den problema, pero su relashon ku Dios, bo no ta mira ni rastro di problema. Mis lágrimas son mi pan de día y de noche, mientras me echan en cara a todas horas, ¿dónde está tu Dios? Aquí vemos de que él estaba en un problema, pero la relación con el, con él con el Señor estaban. Bo sa kiko ke men pa un hende puntra bo, of bo asta bo yunan, bo kasá ta puntra bo, ah, unda e Dios ku bo ta sirbi ta? Tú sabes lo que quiere decir de que tus hijos, tu esposa, te pregunta, ¿dónde está el Dios que, Sa que ke tú ta dices bisa que kinan? es? E doló di e pregunta ei tabata mi kuminda dia i nochi, pero primeramente bo presensia. Tú sabes lo Versíkulo que quiere unu decir ahí, i que mi dos. comida día y noche es tu presencia. Ta ta ekspresá su doló. Él expresaba su dolor. Na niun momento tin un ofensa aki na En kontra ningún Dios. momento hay una ofensa aquí con el Señor. Nos ta sigui un tiki mas? Seguimos Versíkulo 4. en el versículo 4. E kosnan aki mi ta kòrda, i mi ta drama mi alma den mi. Pasobra mi tabata tin kustumber di bai ku e multitut i guia nan den proseshon na e kas di Dios, ku bos di goso i gradisimientu, un multitut ku tabata selebrá dia di fiesta. Recuerdo esto y me, me, deshago en, me desahogo en llanto. Yo solía ir con la multitud y la conducía a la casa de Dios. Entre voces de alegría y acciones de gracias hacíamos gran E ta celebración. kòrda algu ku tabata, pero no t'ei mas. Él se acordaba de algo I que e era, tabata pero ya no está desahogá ahí. su mes dilanti di Señor. Y se Bis'é kos ki desahogaba tabata asina, delante pero del no ta Señor. mas. Porque antes las cosas eran así, pero ya no son así más. Wak versíkulo 5 awor. Mira este versículo 5. Pakiko bo ta abatí, o mi alma? E no zundra Dios, el a, Hey, ami tin un un problema ku mi. Alma, ke a pasa bo? I pakiko bo ta bira intrankil den mi? Ya, anto e ta papia ku su mes, e ta bisa, No, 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 no. Den presensia di Dios nos ta hasi kosnan korekto. Alma, spera riba Dios, pasobra lo mi bolbe alab'é pa e yudansa di su presensia. Amèn. Porque, ¿por qué voy a inquietarme? Él se decía. ¿Por qué me voy a angustiar? Le decía su alma. En Dios pondré mi esperanza y todavía lo alabaré. Él es mi Salvador y mi Dios. Él se No, no ta decía ta a sí importá mismo. kiko ta pasa rond di Él dje. no le importaba lo que pasaba alrededor de él. Tende? Dios ta ta yama e salmista aki, Escucha. Homber conforme mi propio curason. El Señor llamaba a este salmista Pa e el motibu aki. hombre conforme a mi corazón por este motivo. Versículo 6. En el versículo 6. O mi Dios, mi alma ta abatí den mi, p'esei mi ta kòrda riba bo for di tera di Jordán i alturanan di Hermon, for di seru Misar. Laga nos sigui bai abou te djesun. Profundidat. ta yama profundidat na e sonido di bo watervalnan. Tur bo ondanan i olanan grandi a pasa riba mi. Señor lo manda su misericordia den dia, i anochi su cantica lo ta cu mi, un oracion na e Dios di mi bida. Wow, e e salmo aki ta increibel. Lo mi puntra Dios mi baranca, Pakico bo a lubida mi? Pakico mi ta cana bisti na rou pa motibo di e opresion di enemigo? Komo si fuera ta garná, garna nan a garná mi wesunan, asina mi atversarionan ta reprochá mi miéntras ku nan ta puntra mi inter dia, Unda bo Dios ta? Jesun, pakiko bo ta abatí, o alma, i pakiko bo a bira intrankil den mi? I un bia mas, kiko ta bira hasi den tur e lucha akí? Spera riba Dios. Entre ei ku aya, spera Riba asta si nan puntra bo unda bo Dios di bo promesa ta. Spera riba Dios pasobra ainda lo mi alab'é. No ta importá kiko pa mi ta keda alab'é mi Salbador i mi Dios. Amèn. Ruman Katiuska, Amén. kabilesé. Gloria na Dios. Me siento sumamente angustiado, por eso mi Dios, pienso en ti desde la tierra del Jordán, desde las alturas del Hermón, desde el monte Misar. Un abismo llama a otro abismo en el rugir de tus cascadas. Todas tus ondas y tus olas se han precipitado sobre mí. Esta es la oración al Dios de mi vida, que de día el Señor mande su amor y de noche su canto me acompañe. Y le digo a Dios, a mi roca, ¿por qué me has olvidado? ¿Por qué debo andar de luto y oprimido por el enemigo? Mortal agonía me penetra hasta los huesos ante la burla de mis adversarios, mientras me echan en cara a todas horas, ¿dónde está tu Dios? Porque voy a inquietarme, ¿por qué me voy a angustiar? En Dios pondré mi esperanza y todavía lo alabaré. Él es mi Salvador y mi Dios. Danki Señor, aleluya. Señor Dios, danki. Señor Dios, gracias. Siña nos dependencia. Enséñanos tu, la Siña nos dependencia. crece. Enséñanos a crecer Denos conocimiento di bo. en el conocimiento tuyo. Mustra nos, mi Señor. Muéstranos, Señor. Con importante ta pa bo. Cómo es importante es para ti. Keda alabá bo. Para quedar alabarte. Pa keda mira bo como nos Salvador y nos Señor. Para quedar mirándote como nuestro Salvador y Alma, nuestro paki Señor. bo ta abatí asina? Alma, ¿por Pa qué ki bo ta estás intrankil? abatido así? ¿Por qué estás intranquilo? Pero no ta Dios su falta. Pero no es Dios su falta. Y mi no mester trata Dios diferente. Y no tengo que tratar a Dios Dios cu ta diferente. bay yuda mi. Dios me va a ayudar. Todavia lo alabaré. Todavía Pondré mi esperanza en lo Él. alabaré. Él es mi Dios Pondré mi y esperanza en mi Él. Salvador. Amén. Él es mi Dios Aleluya. y mi Salvador. Danki na Señor. Amén. Gracias Danki al na Señor. Señor. Gracias al Señor. Por ta awe bo ta bisa mi ke entrega mi bida na Cristo. Puede ser que hoy tú quieres decir de que le quieres Baja la entregar for la, de tu caminda. vida a Cristo, Of nunca bo a entrega bo bida na Cristo. que no, no has entregado nunca la vida a Awe Cristo. meinta si abo ta e persona ei. Si en esta mañana Bo por tú eres hasi esa esei awor aki persona, nan mes. puedes hacer esto hoy- Hasi ahora orashon mismo. aki huntu ku nos. Haz esta oración junto Sea con bo ta aki nosotros. den Sea que estés of bo aquí ta via e medionan sosial. o por vía de los medios Bisa sociales. huntu ku nos na bos alto. Tata Di con Dios, nosotros en voz alta, Dios Padre, mi ta rekonosé reconozco ku mi ta un pekador que soy un i ku pecador mi no por salba mi mes. y que no puedo salvarme Awe a mí m'a mismo. skucha ku bo ta mi Salvador. Yo escuché de I que ku tú bo eres ta mi mi Salvador Dios. y que tú eres mi Mi ta Dios. habri mi kurason awe Abro mi corazón i mi ta hoy risibí bo y te recibo komo mi Dios como mi Dios i mi Salvador. y mi Salvador. Laba mi ku bo sangre Lávame con presioso. tu sangre preciosa. Pordoná mi tur mi pikánan. Perdona todos mis M'a falla pecados. kontra bo. Yo he fallado M'a contra falla ti. kontra hende. He fallado contra las Desde personas. djawe, Desde hoy Mi ta rechasá rechazo e pasado. el pasado. I e aktonan ku no tabata bon. Y los actos que no estaban bien. Filosofianan ku no ta bon. Filosofías que Mi no ta eran laga tur buenas. esei atras. Yo dejo todo I eso desde atrás. djawe padilanti Y desde hoy hacia mi adelante lo sigui bo. Te seguiré ku henter mi kurason. con todo mi corazón. Hesus, Jesús, siña mi di bo kamindanan enséñame tus i mi lo caminos kana den nan. para yo caminar en Manera ellos. para skibí den Juan 14 Así como está escrito en i Juan Juan 14 5. y Juan 15. Danki Gracias. ku na e krus Que en la bo a cruz muri pa mi tú i moriste por entregá bo mí bida pa mi. y entregaste Den tu e vida nòmber por di mí. Hesus. En el Danki nombre na de Señor. Jesús. Gracias Amén al Señor. I amèn. Gloria na Amén. Señor, rumannan. Glorias al Señor. Mi ta spera ku nos por a siña algu hopi valioso awe. Esperemos de que hayan aprendido algo muy valioso. I si bo a entregá bo bida na Kristu, Y si entregaste tu vida a nos tin Cristo, un link riba nos wall di di e página di iglesia. Bo por primiele, anto eidennan bo tin bo informashon, telefòn, ehm, bo tin Tem- petishon di tenemos- orashon. Tur eseinan bo por hinka den e link einanan i nos ta kontestá bo. tenemos un link en la página y puedes entrar ahí y, y poner todas tus información Sí? I nos ta tuma kontakto y, ku bo. te- y tomaremos contacto I si aki contigo. den bo a entregá bo bida na Kristu, Y si aquí adentro tú eh, bo por entregaste- aserká nos ruman Sonia òf nos ruman Sally. Si tú aquí en la iglesia te entregaste la vida a Cristo, Nan lo puedes duna bo acercarte informashon. a la hermana Sonia Sally y ella te Pa puede nos dar la keda en información. kontakto ku bo. Y tendremos contacto Dios contigo. bendishoná bo rikamente. Dios te E bendiga. siman ricamente. aki bai eksitoso pa bo. Que esta semana Amén. sea un- una semana Nos ta exitosa sali de para ti. banda aki. Nos ta spera ku e Palabra di Dios a alkansá bo i a toká bo den un forma profundo i bendishoná bo rikamente. Nos ta spera di topa bo bèk muy pronto i nos ta aki nanan. Bo por konektá ku nos semper riba nos kanalnan aki riba Facebook i tambe YouTube. Nos ta spera di topa pronto. Te djadumingu ku Dios ke. Dios bendiciona bo ricamente. Abo y bo famia di parti di e famia di GSCC.